Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset langadahngehr wehi pokon en Pohnpei sang pelenier net Pohnpei nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en Pohnpei ni epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar ah tungoal ngihl ni kilohertz 1449 oh kin kehlailki watt 6. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now resuming its transmission from Pelenier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Iang oh menseng kaselehlie mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal pwukoahn doadoahk en rahnwet, a wahu pahn kupwuren Enihlap Samatail Koht oh kaping pwehki esingek en mour me Kauno Koht ketikihong kitail oh kitail pil konehdier marain en menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei uh, ei tungoal sekeren wahu pahn kupwuren Iso Nahnken kan, wauneki sapwellimahr likend, nahnalek oh nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap oh lapalap kan koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek, sapwellimamwail sounpapah Benjamin George de PG en Sekesekere Pohnpei me pahn patohwan pahkihda program en ansou kiset. Oh I patohwan wiliandi Commissioner, management oh tohn doadoahk en V6AH koaros, oh patohwan pousehla tungoal rahnmwahu, oh patohwan luke kupwur akan oh koaros ong nan broadcast en rahnwet, Rahn Sarawi, December 20 en pahr en Kauno 2020, nan radio oh nan Facebook live feed, sang met patohla lel kuloak 10 ni soutik en rahnwet. Iang oh ei tungoal leplep en sapwellime. Kitail pahn ketin tapiada sapwellimatail program en rahnwet, keieu loulou. Loulou wet pahn sang Mister Herman Sado, Director en Every Home Ministries. Menseng kaselehlie maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet kiht tohndeke Pohnpei wet, tungoalenki kaping mwuledek maing Sahm, pwehki sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Ni duwen aht pwoson oh kamehlele me sapwellimomwi mahsen mahsanih me sapwellimomwi limpoak kin kapw menseng koaros. Menseng en rahnwet kiht tohndeke wet ahngodo maing Samat Koht, limpoak kapw en menseng en rahnwet oh popohl maing Samat Koht en nan marain en rahnwet. Kalahngan kihong komwi soahng koaros maing Samat Koht. Koht manaman, I men weliandi kiht oh peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht maing Sahm manaman en Ngenomwi Sarawi maing Samat Koht pohn aht mour. Mehlel pohn moangomoange kan koaros maing Sahm, de irail kan me moangomoange government maing Sahm, mehlel national government, president, vice president maing Samat Koht, state government maing Samat Koht, governor, lieutenant governor, lelohng local government. I sohte manokehla maing Samat Koht irail kan me apwahpwalih pelien tiahk oh moangomoangen mwomwohdiso kan koaros, ahpw mehlel pahpa oh nohno kan koaros maing Sahm. I peki maing Samat Koht Ngenomwi Sarawi en kaweid kiht nan marain en rahnwet, pwe koasoandi kan, pilipil kan maing Samat Koht en poahsoanda pohn me mehlelo, pwung oh pwung pahrek maing Samat Koht en idan maing Samat Koht koasoandi kan koaros maing Sahm. Samat Koht Lapalap, pwukoahn papah sapwellimomwi aramas me pil pahn wiewiawi nan marain en rahnwet maing Samat Koht, mehlel nan wasahn kaiahn kan, nan wasahn pesines kan maing Samat Koht. Tengetengen weren nansapw pohn iala kan maing Samat Koht. Tengetengen weren nansed maing Samat Koht. Irail kan me pil pahn doadoahk nansed, irail kan me pahn doadoahk nan mwetuwel maing Samat Koht. Pohn nahna kan, wasa sohte lipilipil maing Sahm, pwukoa koaros me se pahn papahkihong komwi rahnwet. Sahm, I peki maing Sahm komwi en silehsang kiht doadoahk en imwintihti oh silehsang kiht kahpwal akan maing Samat Koht. Pwe ni duwen aht kasamwohdo rahnwet ni popohl, a sen pil kamwurkihla nan marain en rahnwet ki popohl maing Samat Koht. I sohte manokehla maing Samat Koht peneinei kan maing Samat Koht me soansued, peneinei kan me pingiping maing Sahm. I taman mehlel maing Samat Koht Lapalap irail kan me luhmwuhmw nan tehnpas akan nan imwowini, irail me likeilapalahr akan maing Sahm, irail kan me tungoalenki anahn tohrohr maing Samat Koht, seri kan me sohte apwal mwahu maing Sahm. I peki maing Koht, ni duwen aht pwoson oh kamehlele, me limomwi sohte mwotomwot en sair irail oh apwaliala arail anahn kan koaros maing Sahm. Komw ketin kupwure irail maing Samat Koht, pwe ni duwen kiht aht kasamwohdo marain wet ni popohl, a maing Sahm, popohl wet en nehnehiong kiht koaruhsie maing Sahm. Pwe kiht koaros maing Samat Koht en kak ahneki ehu kaping maing Samat Koht ni aht pil pahn kamwurala marain en rahnwet maing Sahm. Koht manaman, ma mie soahng ehu me anahnepe me I sohte sair, a komwi Koht emen maing Sahm me diren mahk oh limpoak, I peki pein ihr en ketin apwaliala maing Samat Koht. Kalahngan en komwi maing Sahm, ih met me I weliandi kiht maing Sahm tohndeke wet maing Samat Koht, oh kapwurewohng komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. Pweida oh lingan en mehkoaros komwi kelehpw me sansalki maing Sahm, ni manaman en mwaren sapwellimomwi Iehros aht Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. kelehpw kohkohwe, ahpw soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Keieu nan mehkoaros, Kilemeio Omega, pwukida pein ahi kehl. Kilemeio Omega, kelkelehpw kohkohwe, ahpw soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Nan ah pahn ineile, oh wahu kan nohn tehlap, mwurin ei pil doadoahngki, I ahpw pil kak dehr uhda. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Nan ah pahn ineile, oh wahu kan nohn tehlap, mwurin ei pil doadoahngki, I ahpw pil kak dehr uhda. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Nan ah pahn ineile, oh wahu kan nohn tehlap, mwurin ei pil doadoahngki, I ahpw pil kak dehr uhda. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Nan ah pahn ineile, oh wahu kan nohn tehlap, mwurin ei pil doadoahngki, I ahpw pil kak dehr uhda. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei o kompoakepahn Domsiano, de Ponsiano Pelep, oh Elpisa Olbert Pelep, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Domsiano de Ponsiano Pelep patohier nan ah tungoal seiloak soupwur, Tisempe 28, pahr 2020, kuloak 10 palien menseng. Paliwaren Domsiano de Ponsiano Pelep pahn patohsang nan morgue rahnwet, Rahn Sarawi, Tisempe 20, pahr 2020, kuloak 10 palien menseng, oh pahn inenla nan kousapw kamar pahn rohrohng nan wehin Nett. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Domsiano de Ponsiano Pelep pahn patohwan seridi Niehd, Tisempe 21, pahr 2020. Wasahn seridi iei ni ah tungoal ihmw, kousapw Matric, wehin Nett, oh kuloak en seridi kuloak 2 mwurin souwas. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei o kompoakepahn Domsiano de Ponsiano Pelep oh Elpisa Olbert Pelep, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Domsiano de Ponsiano Pelep patohier nan ah tungoal seiloak soupwur ni Tisempe 28, pahr 2020, kuloak 10 palien menseng. Paliwaren Domsiano de Ponsiano Pelep pahn patohsang nan morgue rahnwet, Rahn Sarawi, Tisempe 20, pahr 2020, kuloak 10 palien menseng. E tungoal paliwar pahn inenla kousapw kamar pahn rohrohng nan wehin Nett. Peneinei patohwan koasoanehdier me seridien paliwaren Domsiano de Ponsiano Pelep pahn patohwan wiawi Niehd, Tisempe 21, pahr 2020. Wasahn seridi iei ni ah tungoal ihmw, kousapw Matric, nan wehin Nett. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei o kompoakepahn Domsiano de Ponsiano Pelep oh Elpisa Olbert Pelep, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Domsiano de Ponsiano Pelep patohier nan ah tungoal seiloak soupwur, Tisempe 28, pahr 2020, kuloak 10 pali nimenseng. Paliwaren Domisiano de Ponsiano Philip pahn patohsang nan morgue rahnwet, Rahn Sarawi, Tisempe 20, pahr 2020, kuloak 10 pali nimenseng. Oh e tungoal paliwar pahn inenla kousapw kamar pahn tohrohng nan wehin Nett. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Domisiano de Ponsiano Philip pahn patohwan seridi Niehd, Tisempe 21, pahr 2020. Wasahn seridi iei ni eh tungoal ihmw kousapw Matric nan wehin Nett. Kuloak en seridi kuloak 2 mwurin souwas. Pakair kesempwal, pakair en kepin saliedala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Domisiano de Ponsiano Philip oh Elpisa Olbert Philip koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Domisiano de Ponsiano Philip patohier nan ah tungoal seiloak soupwur, Tisempe 28, pahr 2020, kuloak 10 pali nimenseng. Paliwaren Domisiano de Ponsiano Philip pahn patohwan kapidoisang nan morgue rahnwet, Rahn Sarawi, Tisempe 20, pahr 2020, kuloak 10 pali nimenseng. Oh e tungoal paliwar pahn inenla kousapw kamar pahn tohrohng nan wehin Nett. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Domisiano de Ponsiano Philip pahn patohwan seridi Niehd, Tisempe 21, pahr 2020. Wasahn seridi iei ni eh tungoal ihmw kousapw Matric nan wehin Nett. Kuloak en seridi kuloak 2 mwurin souwas. Pakair ong wehi pokon. Pwehki luhmwuhmw de soumwahu coronavirus COVID-19, a wiewiahte soumwahu keper me wehin Pohnpei songosong en perehsang wehin Pohnpei me sansal nan emergency executive order kan, Pohnpei Port Authority men sakarehki wehi pokon me ohpis wet pahn patohwan wiewiahte koasoandi oh wiepen doadoahk nan wasahn sompihr oh sohp. Ni wasahn peidien sompihr, irail polis en wasahn peidien sompihr pahn doudoulahte oh apwalih wiepen doadoahk kan me koasoandiong ni ewen kelen wasahn peidien sompihr. Aramas me seiloakte me pahn mweimwei en ketilong de patohlong nan kel wet. Oh ni ansowohte, polis kan pil pahn patohwan ale sosohngen karakar ong koaros me pahn patohlong de ketilong nan kehl wet. Irail akan me pahn seiloak pahn anahne wadek oh wehwehki iren kapehse de kaweid kan me pid COVID-19 me wie patopato nan sain akan pwe ren kak idawehn koasoandi kan. Sohte aramas me pahn seiloak, de irail aramas akante me pahn seiloak. Sohte aramas likin me pahn seiloak mweimwei ren iang ketilong de patohlong nan wasahn peidien sompihr nan rahn de ansoun peidien sompihr kan. Mwurin sompihr ahpw patohda de mweselda sang Pohnpei, kehl koaros pahn ritidi oh irail polis kan pahn apwalih ewen kehl kan oh mweidehngete irail kan me tungoalenki de sapwellimaniki pwukoa doadoahk mas loalen kehl wet de kahrepe konehngte. Ni wasahn peidien sohp, irail polis en wasahn peidien sohp kan pahn pil doudoulahte apwalih oh kang kakehlaka koasoandi kan en ewen kelen peidien sohp. Mwekid en ketidi de patohdi sang nan weren nansapw koaros pahn kin wiawi mas likin kehl. Polis kan pahn pil patohwan wia sosohng karakar ong irail koaros me ale mweimwei en ketilong de patohlong pohn wap. Tuhpenen komwurumwur oh koasoamw sohte mweimwei en wiawi pohn wap. Mwekid soh kahrepe mwahu de kesempwal nanpwungen tohn doadoahk kan de tohn sohp kan de tohn doadoahk kan sohte mweimwei en wiawi pohn wap. Ewen kelen pohn wap pahn kin ritidi kuloak 6 ni soutik, oh kahrepe kesempwalte me aramas pahn kak en mweimwei kihlong pohn wap, oh mweimwei wet pahn patohwan patohda sang rehn general manager. Oh sohte mweimwei mwemweiti de douda ale mwahmw oh lait ni keilen sohp akan me pwopwoudek nan Anchorage area me patopato nan Limehros. Aramas emen me de pwihn en aramas ieu me pahn kadirekda kauwehla iren koasoandi kan me sansalehr nan pakair wet pahn ale kalokepe nin duwen ruwesin kosonned en Pohnpei State. Pekipek wiawiong wehi pokon en ketin kupwure oh kupwur kalahngan utungada inengin pakair wet. Ma mie sapwellimomwi iren keinemwe de kalelapak, a komw kupwur kalahngan oh eker ohpis en PPA ni telephone nempe 320-2793. Kalahngan en kupwur koaros, sign, Pius Roby, General Manager. Public announcement. This is to inform, or this announcement is hereby made to inform the general public that Pohnpei Port Authority will continue to implement the following procedures and protocols at the Pohnpei International Airport and Seaport due to the ongoing COVID-19 pandemic. pursuant to Governor's Executive Directive 20-01 and the Third Amendment to Constitutional Emergency Order Number 20-01. At the Pohnpei International Airport, airport police will continue to secure the airport entrance gate to ensure that only traveling passengers are dropped off for departure check-in, screening, and aircraft boarding. All departing passengers must read and understand the guidelines and signs relating to COVID-19 requirements and compliance. Accompanying persons shall not be authorized to enter the airport premises during flight operations. All airport gates shall be closed after plane operations. Airport police officers shall be present at the entrance gate to ensure that only authorized persons with relevant reasons under the set in-house criteria will be allowed to enter. And at the Pohnpei International Seaport, seaport police officers will continue to secure the seaport entrance gates to ensure that pickup and drop-off points are carried out outside the entrance gate. Before entering, all authorized personnel are required to take temperature test. Meeting or greeting people, passengers within the port premises is strictly prohibited. Movement inside of the port for tenements and ship crews is strictly prohibited. All entrance gates shall be closed at 6 p.m. Exceptions may be applied to individuals with reasonable justifications to enter the port and shall be approved by the general manager. Seaport police officers will be patrolling anchorage areas 24/7. Any persons caught conducting illegal business activities will be dealt with according to Pohnpei state law. For further questions or inquiries, please contact Pohnpei Port Authority at telephone number 320-2793. Thank you very much. Pakair ong wehi pokon. Rayan Tours men wia at rahn mwahu en kapai en Krismas oh parakapw mwahu ong tohn wehi unsek. Ni ansowohte se pil men kalahnganki utuht me sansalehr nan pahr wet. Se men pwurehng sakarehki wehi pokon me rahnwet Disemper 18 oh pahn lel Disemper 31, pahr 2020. Kepwe tohto kepwe tiktiklahr nan sidohwan Rayan Tours kan. Komw ketido de patohdo, komw de katiasang ansou mwahu pwukat. Eri iet ekei kisehn dipwisou kan me kepwe tiktiklahr nan sidohwan Rayan Tours kan. Chicken leg quarters, tala 15 sent 75 ehu keis. Rice pound 20, tala 6 sent 85 ehu ehd. Rice pound 40, tala 13 sent 85 ehu ehd. Oh Alami Ramen, tala 3 sent 75 ehu keis. Super Ramen, tala 4 sent 95 ehu keis. Flour de pilawa amas, pound 4, tala 2 sent 85. Suke pound 2, tala, suke pound 2 sent 95 ehu ehd. Suke pound 4, tala 1 sent 95 ehu ehd. Nescafe coffee, tala 1 sent 95. Dairy Champ or the Milikten, sent 65. Fresh milk, 1 liter, tala 1 sent 65. Cooking oil, 500 milliliter, sent 85. Super Soyu, tala 1 sent 15. Bottled water, pihl nan bottle, tala 2 sent 95 ehu keis. Signature Select Soda, tala 7 sent 45 ehu keis. Sohpwen duhdu, Aihu soap, sent 25 ni ehu. Powder soap Magic Clean, Bright Powder, sent 75 ni ehu. Toilet tissue, tala 3 sent 35 ehu package. Oh butane gas, sent 85 ehu pot. Butane gas stove, kohdihsang 18.99 ong tala 16 sent 95. Alpaca stove, tala 87 sent 95. Stand fan de tenir kesiker, kohdihsang 19.99 ong tala 17 sent 95. Oh Beacon washing machine de misinen lopwolopw me kahdaneki Beacon, kohdihsang 137 sent 95, ansou kiset tala 175 sent 95. Oh pressure washing machine, de misihn en lopwolop me kin kahdaneki pressure, kohdihsang tala 187 sent 95, ong talahte 175 sent 95. Freezer 5 cubic feet, kohdihsang 425.95, ong talahte 399 sent 95. Oh refrigerator me 7 cubic feet, kohdihsang 429.95, ansou kiset talahte 399 sent 95. Pil mie prepack Christmas gift de kisakis me kidikiddahr, mie minit uwen tala 9 sent 95, oh tala 14 sent 95. Oh pil mie soangen mehn mwadong, soangsoangen mehn mwadong ong seri kan, de toys, sang tala 1 sent 99 kohda. Kalahngan en kupwur koaros, pakair wet sang rehn Tourist Management. Oh kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iei met pakair kan me kak en sansalehiong kupwur akan. Kuloak en nan Sapwellimar V6AH radio station minit 15 sipilelahr kuloak 7, kitail pahn ketin sapahlih oh ketin popouswei nan sapwellimatail program en kamweit. Christmas. kitail nan kadewen dipit masio. Eri welel dipit nan kapwehki kitail pil pwongih. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin peipeiong sapwellimamwail radio kan, de pil idawehn Pohnpei Public Broadcasting Corporation's Facebook page. Oh ketin iang kapakapaidi sapwellimar V6AH radio lengin Pohnpei. Minit 47 pelehlahr kuloak 7, de minit 13 mwohn kuloak 8. Oh ni kuloak 8 kitail pahn ketieng oh ketin mwahngihpene karongepene audepen sapwellimatail program en Catholic Hour. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaidoki sapwellimar V6AH Radio, elen Pohnpei. Kuloak en sapwellimar V6AH Radio Station minit 3 pelelahr kuloak 8. Ni ansou tikitik kitail pahn ketieng oh ketin karongepene audepen sapwellimatail program en Catholic Hour. Iang oh kaselehlie maing ko. Catholic Media Studio pil men pwurehng luke kupwur akan ong nan sapwellimatail Catholic Hour en nan kapahieu en wihk en Advento pahr B. Eri Dihken Kasano Nenis me pahn sawas de kaweidohng kitail sang nan mwomwohdiso en Saint Peter Sokehs. Sarawi. Amen. Kitail patohwan kapakap. Maing Samat Koht me kalahngan, se patohwan ehupene pahn kupwuromwi menseng kapw en rahnwet, pwe sen patohwan peki sapwellimomwi kalahngan. Komwi en ketikihdohng kiht marain, pwe sen kak serki nan menseng marain en rahnwet. Komw ketin sewese mwomwohdiso koaros en nan wehin Pohnpei, iangahki nan at vicariate wet pwon, oh nan at diocese, pwe kupwuromwi en kak sansal nan rongamwahu me pahn wadawad rahnwet ong souleng koaros. Ni mwaromwi at Kaun oh Riet, Sises Kristus at Kaun Lapalap. Amen. Kauno en ketiket rehmwail. Mahsen en Koht sang nan rongamwahu sarawi en Lukas sarawi, me mahsanih: Ni en Elisapet kawenowen sounpwong, Koht ahpw ketin pwarodohng tohnleng Kapriel nan kahnimw en Kalili ehu me ede Nasaret, rehn serepein meipwon men me kisineniong ohl emen mware Sosep, kisehn kadaudok en nanmwarki Depit. Eri serepein meipwono mwarenki Meri. Tohnlengo eri ketin ketla reh oh rahnmwahwih, mahsanih: Meri, popohl ong komwi. Kauno ketiket rehmwi oh ketin kapaikomwidahr. Meri eri salohkihda kowahlap mahsen wet, e ahpw mengimeng loaliki ia pahn wehwehn mahsen pwoatet. Tohnlengo ahpw mahsanihong, Meri, komw dehr perki mehkot, pwe kalahngan en Koht me uhdahn laud rehmwi. Komw pahn liseianda oh naitikihada pwutak emen me komw pahn ketikihong mware Sises. E pahn lapalap oh e pahn mwarenki Sapwellimen Koht, Wasa Lapalahpie. Kauno Koht pahn ketin kasapwilada en nanmwarki duwehte seme Depit, oh e pahn nanmwarkien kadaudok en Seikop kan kohkohlahte, oh sapwellime wehi sohte pahn imwisekla. Meri ahpw mahsanihong tohnlengo, A ia duwen met e kak pweida rehi nan ei meipwon? Tohnlengo ahpw sapeng mahsanih, Ngehn Sarawi pahn tih pohmwi, oh roson en Koht pahn kepeikomwihda. Ih me kahrehda seri sarawio pahn mwarenki Sapwellimen Koht. Komw tamataman kisehmwi Elisapet, duwen aramas akan ar wiahki lih depwen emen, a met e liseiandahr oh mier nan eh kawonowen sounpwong, mehnda ma e likeilapalahr, pwehki sohte mehkot me sohte kak pahn Koht. Meri ahpw mahsanihong tohnlengo, Eri iet sapwellimen Kauno lidu ngehi en wiawihong ie duwen me komwi mahsanih. Tohnlengo eri ketiketlahsang reh. A ih met duwen rongamwahu en atail Kaun Sises Kristus. Nan mahsen en rahnwet, nin duwen atail karonge nan rongamwahu en rahnwet, kitail patopato ni wihk kapahieu, de imwin wihk kapahieu en Adwento. Rahn tehr siluh pwe kitail en ketieng nan Krismas. Wihk pahieu pwukat kitail kaukaunop atail mour pwehn mwahula, pwe kitail en pwungla nan atail tungoal kapehd akan, pwehn warohng kasamwohdo Kristus loalatail ni sohpeikasal. Nan wihk pahieu pwukat, peneinei tikitik kan, kousoan akan, lipidi kan, wiewia arail kamwahu pahn kupwuren Samatail en Ihla, pwe irail en pekmahk pene ni koluhla mehlel oh wiliakapwala mwohn sarawi en Krismas, pwe emenemen en warohng kasamwo Sises loalatail de loalarail ni peren. Eri nan irairen wihk pahieu pwukat, kitail kin kasikasik rahn en katamanpen ketidohn Sises nin tapio ni ah ipwidiong sampah. Eri rongamwahu en rahnwet pakairkihdo duwen ipwidien Sises nin sampah. Sapwellimen Koht menen keder men, iei tohnleng Kapriel, pwarodo rehn serepein meipwon men Meri, ni ah wahdohng reh peren en Koht Sahm me kapwuriamwei oh kesempwal mehlel. Serepein meipwon Meri salohkihda kowahlap mahsen wet, pein ih mengimeng loaliki duwen mwekid wet ah pahn pweida reh. Tohnlengo pil mahsanihong, e dehr perki mehkot, pwe kalahngan en Koht me laud mehlel reh. Ke pahn liseianda oh naitikihada pwutak emen me komw pahn ketikihong mware Sises. Eri, ni atail karonge mahsen wet, duwen kair wet ni ah leldohng nin sampah, Sohn Sounpapdais tohnleng men me pil pakairkihdo duwen ah pahn ipwidi nin sampah. Oh Sises Kristus keriau ni ah pil pakairki me sapwellimen Koht Iehroso pahn ipwidi. E pahn lapalap oh pahn mwarki sapwellimen Koht Wasa Lapalahpie. Meri ahpw sapeng tohnlengo, eri iet sapwellimen Kauno ladu ngehi en wiawihong ie duwen me komw mahsanih. En Maria ah pasapeng, kitail koaros kak kasawih me e wia patohn aramas tikitik duwen ladu. Maria sohte wehwehki ni unsek dahme pahn wiawihong. Ahpw e liki Koht oh men kapwaiada kupwure. E pasapengo, e pil rasehng dahme Sises mahsanihong Koht nan sapwellime loulou nan mwetuwel en Ketsemeni, Maing, ma dahl wet en kak douluhlwei sang ie, ahpw soh, nsenomwiente de kupwuromwien en pweida. Kalahngan, ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Eri kitail patohwan kapakap. Samat en Ihlap, ihr me ketidi oh ketida, ketidihdohng kiht marain pohn sampah wet. Se patohwan kapingkihong komwi pwehki mahsen en rahnwet, ni at ehupene pahn kupwuromwi, ni at karonge, oh ni at ehupene pahn kupwuromwi nan padahk en rongamwahu en rahnwet. Komw ketin sewese kiht pwe sen kak ekis wehwehkihla kupwuromwi ong kiht, duwen sapwellime pilahn ong Sises Kristus ong kiht aramas, ni ah ipwidiong kiht nin sampah. Nan ansoun Krismas wet, komw ketin sewese kiht koaros pwe sen kak wehwehki dahkot Krismas rehn emenemen kiht. Ni mwaromwi at Kaun oh Riat, Sises Kristus at Kaun Lapalap. Amen. Maing Koht, nan atail er kaweid, en komwi sang ni mahsen en Kauno, oh ngehi en sang rehn atail Kauno. Kitail koaros en kupwurte ie. Ni pene mahsanih komw kupwurki. Maing Sises, ei sounpar mehlingdo. Doaropwe en tohn dahk kan koaros. Ntahmwi doaropwe oh kamwahupe. Maing Sises, ei sounpar mehlingdo. Doaropwe en tohn dahk kan koaros. Ntahmwi doaropwe oh kamwahupe. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin peipeiohng sapwellimamwail radio kan de pil idawehn Pohnpei Public Broadcasting Corporation's Facebook page, oh ketin iang kapkapaidi sapwellimar V6AH radio elen Pohnpei. Kuloak 8 elep nan sapwellimar V6AH radio station. Maing ko, pwehki kuloak 7 sapwellimatail program en Protestant Hour sohte patohda nin leng. Eri met sang ire soh kesik pehkan me pwarada nan V6AH radio station iei me elehda program en Protestant Hour e sohte patohda kuloak 7 ni menseng rahnwet. Eri kumwail ketin kupwur kalahngan oh kupwure, pwe kuloak 9, a sapwellimatail program en Protestant Hour pahn patohda. Kalahngan en kupwur koaros. Iang oh kaselehlie maing ko. Catholic Media Studio. Maing ko, kuloak en ansou pwulmar V6AH radio station, minit pai 15, sipelelahr kuloak 8 de minit 15 mwohn kuloak 9. Ni kuloak 9, maing ko, kitail pahn ketiong oh ketin karongepene mwahngihpene audepen sapwellimatail program en Protestant Hour. Oh Protestant Hour koasoandiong en kin patohda kuloak 7. Eri a pwehki ire soh kesikpe me pwarada kuloak 7 ni menseng rahnwet, iei me lehda program wet Protestant Hour e sohte patohda kuloak 7. Kitail pahn ketiong oh ketin mwahngihpene karongepene audepen program en Protestant Hour kuloak 9 menseng rahnwet de mwurin minit 15. Kalahngan en kupwur koaros. Pay attention. All young girls in a good condition. Listen. Santa Claus is in town. He wanna wish you a Merry Christmas. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Here we go. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Merry, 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 Merry Christmas. We wanna wish you Merry, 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 Merry Christmas. Merry, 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 Merry Christmas. Merry Christmas. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Espero año de felicidad. Yeah, hand in hand. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Espero año de felicidad. Here we go. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaidoke sapwellimar V6AH Radio elen en Pohnpei. Minit 1 sipelelahr kuloak 9, oh kitail pahn ketiong oh ketin karongepene mwahngihpene audepen sapwellimatail program en Protestant Hour. Eremen popohl en Krismas ong kumwail koaros. Mwein mehkoaros, I men wia ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Oh keipweni pahn erekiso ko en Pohnpei oh pil wauneki lapalap keidi koaros nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek. Kumwail loulou pwe sakaradahn sawas wet Koht en ketin kupwure. Sapwellimatail sawas en rahnwet e patohdo sang iren pwuhk riau, sang nan Kadehde Mering oh Kadehde Kapw. Kumwail pahkala nan pwuken Aiseia irelaud 7, iretikitik 14, kitail pahn wadek te iretikitik 14. Aiseia mahsanih ong Ehas, Eri pein Kauno pahn ketikihong kumwail ehu kilelen peinakapw emen, mie me liseindahr, e pahn naitikihda nahn pwutak emen, oh e pahn kamwerehki Emanuel. Na kumwail pahkala nan rongamwahu en Madiu oh wadek irelaud 1, iretikitik 23. Eri mepwukat koaros wiawiher pwehn pweida me Kauno mahsanihong soukohp, pwehn lokida ni e mahsan, Meipwono pahn lisenda oh naitikihda nahs pwutak emen, me re pahn kamwerehki Immanuel, me wehwehki Koht kin ketiket nanpwungatail. Nan sampah ni atail sohsohpai, COVID-19 pandemic, soangen pepehm dahme kitail pahn sapwellimaniki sang ni wiewiahn souleng kan en rahnwet. Masak sohte me mie nan mouren me pwoson men. Kitail en kadehde me Koht me wiewia soahng koaros. Ni ansou me duwehte met, atail wiewia kan kin kasalehda mehlel de likamw en mehn kalohk pwukat. Inou nan inou sarawi me iangahki. Ni ansoun soumwahu de ni ansoun kehlail, atail inou ong Koht sohte kak en tikitik. Mouren souleng kin wia meirong ehu. Souleng wet kin kak pak riau laudla. Ni soangen ansou me duwehte met, Krais mahsanihong sapwellime ko ren kapaikada arail lohpwu rahn koaros oh idawehn ih. Meirongo kin wiahla kisehn apwal, inoupen mour soutuk kohieng kitailehr. Sohte inoupen me mouren sampah pahn sohte soumwahu, sounsuwed de medek kohieng kitail. Pil sohte inoupen mour werei nin sampah. Pak kei me kitail pahn kin loalopwoat ong Krais, e wehwehki me e kin kamedekekkihla atail mour. John Wesley wia samworo wai emen, semen ahn Pwuhk Sarawi oh soun kalohk men, oh e wia kaunen mwekid en kawili kapw nan mwomwohdiso en England, me iei Methodism. Pwihn me e kauwadaho wialahr pwihn kehlail en mwekid en utoaralahn me Methodist me pousehdo lel rahnwet. Ni March 2, 1791, Wesley pedpeseng pohn ah pehd e mehlao oh kamwurimwurkihla e werkihda mahsen pwukat. Me keieu kesempwal sang koaros ni e koasoia Koht ketin ieiang kitail, e kak mahsanih soahng kei, ahpw e pein mahsanih me keieu kesempwal sang koaros kei, Koht ketin ieiang kitail. Nan ahi tungoal sawas wet, I men wia kalelapak siluh. Keieu en kalelapak, ia wehwehn Immanuel ong Aiseia? Keriau en kalelapak, ia wehwehn Immanuel ong Madiu? Kesiluhwen kalelapak, ia wehwehn Immanuel ong komwi de kitail? Aiseia momour sounpar 700 mwohn ipwidiwen Krais ni eh wiewia kalohk wet. Kitail sapengala mahs keieu en kalelapak, ia wehwehn Immanuel ong Aiseia? Ma komw pahn tehk nan Aiseia irelaud 7, iretikitik 14, komw pahn diarada me Aiseia mahmahsanihong nanmwarki en Suhda, Ehas. Nanmwarki Ehas wia nanmwarki suwed emen. Ehas nanmwarki en Suhda. Ehas. Ehas nanmwarki men me sansal me e kin meirongkihla seri kan ong Koht likamw akan. Eri ma komw wehwehki mouren soangen aramas me kitail mahmahsanih wasaht, kitail en wadek soai pwoatet oh kitail diarada me mwehi en Asiria me wia mwehi me inenen kehlail ansouo, e wia kekehlailla ni eh koasoandi kan oh ah kehl inenen lalaudla. Pwehki Siria oh Israel wehi riau pwukat weksang Suhda. Siria oh Israel emen wiahla ehu oh mwahuniong Suhda pwehn kasalehda ara uhwong mwehi suwed oh pil kakehlailahn mwehin Asiria. Ira wia pekipek ong Nanmwarki Ahas, ahpw e peikasal. E sehse me e pahn iang ira de soh. Pwehki e peikasal, Siria oh Israel uhd sohpeing. Ira pwungkihda me re pahn kalokehdiki sohte emen ehu ong ira. Ira medewehda me ira pahn kesempwalidi sang ah pwukoahn nanmwarki oh uhd kamwadangidi emen nanmwarkien Suhda, pwe irail en kak wia nsensirail ni e rongada me Siria oh Israel pahn pelianda. Nanmwarki Ahas ahpw salohda oh wia rerer. Oh pwehki met Aiseia soukohpo e pahn pekederlahng nanmwarki pwehn kamwahulaidi pwehn kihong mahsen en kaloalamwahu, oh kitail wadek ire wet nan ire laud 7 en pwuken Aiseia. Aiseia mahsanih ong Ahas me komw likihte Koht. Ma komw pwosonte Koht oh mweidehng soahng koaros nan lime, eri komw pahn nsenamwahula, oh Koht pahn ketin sinsile komwi, oh e pahn apwahpwalih komwi. Aiseia kaweidki Ahas en song peki rehn Koht en kadehdehda mehlel en mahsen kan me wiahiong. En kadehdehda ni kilel ehu. A pwehki Ahas nan eh akilapalap oh keptakai, e sohte men rong oh doula pein wia. E kapwurpwurki pein ah loalokong oh e medewehda me e pahn mwahu me e doadoahngki aramas, e ahpw doula oh wia ehu inou ong ehu wehi, nanmwarkien Asiria, me wia imwintihti en wehio pohn nanmwarki Ahas en doadoahngkihte nanmwarkien Asiria pwehn kauwehla inou mie nanpwungen Asiria oh Israel. Nanmwarki Ahas sohte men rong soukohp Aiseia. Nanmwarki Ahas sohte men rong kapiten Koht. Koht sohte ketin meliala sapwellime inou pwehki saloalopwoat en Ahas, de pwehki saloalopwoat en kaun men. Koht ketin loalopwoat ong irail aramas ako me luwehdi nanpwein Suhda, me kin loalopwoat ong Koht, oh e mahsanih, I pahn kadarower seriet. I pahn kadarowei kisin seri pwelel et. Ma Ahas pahn dukiong ie de soh, oh seri pwelel et pahn ipwidi, me pahn apada sang meipwon emen, oh e pahn mwareniki Immanuel. Keriaun kalelapak me wiewiahr, ia uwen Immanuel ong Madiu? Ma komw pahn pakala nan ire keriaun Immanuel me sansal nan rongamwahu en Madiu irelaud 1, iretikitik 23, komw pahn wadek iretikitik keieu wad. Eri mepwukat wiawiher pwehn pweida pwe Kauno mahsanihong soukohp pwehn lokaia ni e mahsanih, Meipwono pahn liseinda oh natikihda nah pwutak emen, me re pahn kamwerehki Immanuel, me wehwehki Koht kin ketiket rehtail. Ia wehwehn ahd wet Immanuel ong Madiu? Ia wehwehn ahd wet ong nohnohn Suhs men me Madiu ntingihong. Wehwehn mwar wet Immanuel ong Madiu iei wehwehn mwar wet Immanuel ong sapwellimen Koht aramas akan. Men Suhs ansou wet, e duwehte lingan marain ong nan rotorot oh Sises Krais me kamarainenpen sampah. Iei wehwehn ahd wet ong Madiu. E wia rongamwahu kitail koaros mwahngih ahpw kitail kak en kawauwih menseng wet me Sises Krais ketidohng nan sampah wet, Immanuel. Koht ketin ieiang kitail pwehn doarasang kitail dihp. E ketidohn doarehla sapwellime aramas akan, kaidehn ih me e ketidohn wia pwehki kupwur kalahngan en Koht me kitail kak pidelong. Sapwellimen kupwur kalahngan me ketidohng kitail Gentiles kan, oh kitail ahpw wisikidohng nan sapwellimen mwehi. Oh Immanuel, dahme ahd uhdahn pahn ia wehwe ong kitail menseng wet? Ia wehwehn ong Aiseia, ipwidiwen seri menet? Ia wehwehn ong Madiu, ipwidiwen sapwellimen Koht Iehros nin sampah? Ahpw ia pahn wehwe ong komwi? Ia wehwehn Immanuel ong komwi? E sou ih wehwe iangih Koht emen me irail kak pwukala? Kitail sou kin anahne Koht emen me kitail pahn pwukala oh kitail wehwehki me ketin poakohng kitailla. Koht ketido pwehn patehng kitail. Sises ih Koht emen me ketidohng sampah ni mwomwen aramas. Kolosien irelaud 2, iretikitik 9 me mahsanih, pwe Krais kin ieiaski roson unsek en Koht ni eh wia aramasala. Sises uhdahn Koht me ketikihong nan mouren aramas. Kahrepen Immanuel e ketidohng sampah pwehn ketikihsang dipatail kan. Ni Kalweli e ketikihong kitail sapwellimen mehlel unsek en mour soutuk. E ketidohn patehng kitail oh pwehn doarekitailla. E inouki me e pahn kin ketiket wasao, pwe iei duwen Koht e loale sampah, me e ketikihdo sapwellime Iehros, pwe ma emen me kin pwosonala, ih en dehr salongala, en ahneki mour soutuk. Sohn irelaud 3, iretikitik 16. Kitail pahpa Koht emen me kupwurki en Immanuel. Koht ieias e ketin ieiang kitail. Koht emen me wia aramasala pwehn ieias nin duwen aramas emen nanpwungatail. Koht emen me kapwurehda en ieiang kitail kohkohlahte ni Sises e ketin pwoula nin lohpwuo. Koht emen me kadarodohng kitailehr sapwellimen Ngehn Sarawi pwehn ketikihong loalatail ansou wet. Oh Koht emen me ehu rahn e pahn ketiket rehtail nan mour soutuk. Ahd Immanuel de Immanuel kasalehda me atail Koht emen me kin poakohng patehng sapwellime aramas akan. Kitail konehng kaunopada mohngiongitail pwe kitail en kasamwo Immanuel. Kitail en kapakap pwehn kasamwo Sises Krais oh en ketilong loalatail. Kalahngan kupwur koaros, Koht en ketin kapaiada sapwellime mahsen, eralahr ei tungoal patoh. Kalahngan. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin karongepenehr, mwahngihpenehr audepen sapwellimatail program en Protestant Hour, peipeiwengehr kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio, elleng en Pohnpei. Minit 25 sipelelahr kuloak 9 nan sapwellimar V6AH radio station, kitail pahn ketin sapahlier oh ketin popohswei nan sapwellimatail program en kamwit. Merry Christmas and a Happy Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaiduke sapwellimar V6AH Radio, elen Pohnpei. Minit 43 pelehlahr kuloak 9 nan sapwellimar V6AH radio station. Maing ko, mwurin kamweit, kitail pahn ketieng oh ketin mwahngihpene, karongepene audepen pakair kesempwal, pakairen kepinsalehda, iei kepinsalehdahlahn sapwellimen FSM de kandeke kapatapat en Micronesia, keieun Speaker, iei Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnpoaron Peduel Henry. Pakair kesempwal, pakair en kepinsalehda. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry, koaros pohn deke Mwoakilloa, nan wehin Pohnpei, FSM, oh wehin maslikin FSM koaros. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry, kepinsalehdahlahr Niesil, Tisempe 26, pahr 2020. Ansou wet paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry, patopato nan morgue. Government lap en FSM patohwan koasoanehdier state funeral ong Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry, en wiawi nan FSM Congress Chamber, Palikir, Niehd, Tisempe 21, pahr 2020. Eh tungoal paliwar pahn patohiesang nan morgue kuloak 12 oh patohla FSM Congress Chamber, wasa me state funeral pahn wiawi ie, kuloak 12 elep mwurin souwas. Mwurin state funeral, paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry pahn patohla oh kasarawi nan imwen sarawi en Kolonia, Kepinle, kuloak 3 mwurin souwas. Mwurin kasarawi, peneinei patohwan koasoanehdier me paliwere pahn wisikla oh pweidi nan sinakoke en Kepinle. Paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry pahn patohwan nekinekdi mwurin souwas en Niare, Tisempe 22, pahr 2020. Wasahn nekinekdi iei Kepinle, Niehd tungoal ihmw. Kuloak en nekinekdi kuloak 4 mwurin souwas, de pahsan koasoandien peneinei. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepinsalehda. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry, koaros pohn deke Mwoakilloa, nan wehin Pohnpei, FSM, oh wehin masliki en FSM koaros. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry, kepinsalehdahlahr Niesil, Tisempe 26, pahr 2020. Ansou wet paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry patopato nan morgue. Government lap en FSM patohwan koasoanehdier state funeral ong Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry, en wiawi nan FSM Congress Chamber, Palikir, Niehd, Tisempe 21, pahr 2020. Eh tungoal paliwar pahn patohiesang nan morgue kuloak 12 oh patohdihla FSM Congress Chamber, wasa me state funeral pahn wiawi ie, kuloak 12 elep mwurin souwas. Mwurin state funeral, paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry pahn patohla oh kasarawi nan imwen sarawi en Kolonia, Kepinle, kuloak 3 mwurin souwas. Mwurin kasarawi, peneinei patohwan koasoanehdier me paliwere pahn wisikla oh pweidi nan sinakoke en Kepinle. Paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry pahn patohwan nekinekdi mwurin souwas en Niare, Tisempe 22, pahr 2020. Wasahn nekinekdi iei Kepinle, Niehd tungoal ihmw. Kuloak en nekinekdi kuloak 4 mwurin souwas, de pahsan koasoandien peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kepinsalehda. Pakair ong peneinei, kompoakepahn Honorable Speaker, Senior Pastor, Wahnpoaron Petuel Henry, koaros pohn deke mwekidlo, nan wehin Pohnpei, FSM, oh wehin maslikin FSM koaros. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Honorable Speaker, Senior Pastor, Wahnpoaron Petuel Henry, kepinsalehdahlahr ni 3 Disemper 26, pahr 2020. Ansou wet, paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor, Wahnpoaron Petuel Henry patopato nan morgue. Government lap en FSM patohwan koasoanedier state funeral ong Honorable Speaker, Senior Pastor, Wahnpoaron Petuel Henry, en wiawi nan FSM Congress Chamber, Palikir, ni 2 Disemper 21, pahr 2020. Eh tungoal paliwar pahn patohiesang nan morgue kuloak 12, oh patohdihla FSM Congress Chamber, wasa me state funeral pahn wiawi ie kuloak 12 elep mwurin souwas. Mwurin state funeral, paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor, Wahnpoaron Petuel Henry, pahn patohla oh kasarawi nan imwen sarawi en Kolonia, Kepinle, kuloak 3 mwurin souwas. Mwurin kasarawi, peneinei patohwan koasoanedier me paliwere pahn wisikla oh pweidi nan sinakoke en Kepinle. Paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor, Wahnpoaron Petuel Henry, pahn patohwan nekinekdi mwurin souwas en Niare, Disemper 22, pahr 2020. Wasahn nekinekdi iei Kepinle ni eh tungoal ihmw. Kuloak en nekinekdi kuloak 4 mwurin souwas, de pahsan koasoandien peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kepinsalehda. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Honorable Speaker, Senior Pastor, Wahnpoaron Petuel Henry, koaros pohn deke mwekidlo, nan wehin Pohnpei, FSM, oh wehin maslikin FSM koaros. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Honorable Speaker, Senior Pastor, Wahnpoaron Petuel Henry, kepinsalehdahlahr ni 3 Disemper 26, pahr 2020. Ansou wet paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor, Wahnpoaron Petuel Henry, patopato nan morgue. Government lap en FSM patohwan koasoanedier state funeral ong Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Pethuel Henry, en wiawi nan FSM Congress Chamber, Palikir, ni 1 December 21, pahr 2020. E tungoal paliwar pahn patohiesang nan morgue kuloak 12 oh patohdihla FSM Congress Chamber, wasa me state funeral pahn wiawi ie, kuloak 12 elep mwurin souwas. Mwurin state funeral, paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Pethuel Henry pahn patohla oh kasarawi nan imwen sarawi en Kolonia, Kepinle, kuloak 3 mwurin souwas. Mwurin kasarawi, peneinei patohwan koasoanehdier me paliwere pahn wisikla oh pweidi nan sinakoke en Kepinle. Paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Pethuel Henry pahn patohwan nekinekdi mwurin souwas en Niare, December 22, pahr en Kauno 2020. Wasahn nekinekdi iei Kepinle ni eh tungoal ihmw, oh kuloak en nekinekdi kuloak 4 mwurin souwas de pahsan koasoandien peneinei. Maing ko, iei met audepen pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala me kak en sansalehiong kupwur akan ansou kiset. Kuloak en Sapwellimar V6AH radio station, minit 4 sipelelahr kuloak 10, oh kitail pahn ketin sapahlier sapwellimatail program en kamweit. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna call out your name. I say goodbye to you. Remember what I said to you. You promised that you'll stay sweet for a while as I call out your name. Some people are proud, nobody cares. Wondering like a child with heads lifted up, looking all around. People are busy, some people are proud, nobody cares. No wonder people cry and lift me up, and lift me up. No wonder people cry and lift me up, Maing ko, kuloak en ansou Sapwellimara V6AH radio station, minit 40 palilahr kuloak 10 de minit 20 mwohn kuloak 11. Mwohn atail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail program en kamweit, iet pakair kan me pil kak konehng en pil pwurehng sansalehiong kupwur akan. Job announcement. Employer, Cliff Rainbow Restaurant. Position, wait staff. Two positions open. Rate per hour depends upon qualification. Requirements, high school graduate or equivalent. 2 or more years experience in field of duties and other special skills. Applicants must be able to work flexible hours and applicants must submit a resume. Applications may be picked up at Cliff Rainbow Hotel, Mondays to Fridays, 8 a.m. to 5 p.m. For further information, please do call 320-2414 or 320-2415. Thank you very much. Pohnpei Utilities Corporation. Announcement to the general public, especially gas, water, and gas power customers. Following is the holiday schedule for PUC gas power, gas water purchases division. On December 25, 2020 and January 1st, 2021, PUC will be closed. On December 24 and December 31st, 2020, will be open from 8 a.m. to 3 p.m. On December 26 and 29, 2020, and January 2nd, 2021, will be open from 1 p.m. to 5 p.m. All other days will follow regular schedule. Please be reminded that PUC is closed on Sundays. May we remind the general public that we have a 24 hours online purchase system where you can make your cash power and cash water purchases any time of the day. Our website is pohnpeipuc.fm. PUC's QR code for power and water purchase is also available on PUC's Facebook page. We also have the Easy Power Card system, which is also available 24 hours for your convenience. And should you experience power outages or other problems, please call 320-2078 or 320-5137. For water services or sewer service assistance, please call 320-6254 or 320-2566. Thank you for your understanding, and again, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you very much, management. Pakair ong koaros. Ohpis en PUC men patohwan sakarehki wehi pokon ahpw mehlel irail kan me kin doadoahngki cash power oh cash water. Duwen schedule en wasahn alehda pweipwei en sahpis pwukat nan irairen Krismas oh parakapw wet. Ni December 25, pahr 2020, oh January 1, pahr 2021, PUC pahn ritidi de close. Ni December 24 oh December 31, pahr 2020, PUC pahn open kuloak 8 nimenseng lel kuloak 3 mwurin souwas. Oh ni December 26 oh 29, pahr 2020, oh January 2, pahr 2021, PUC pahn langada kuloak 1 mwurin souwas lel kuloak 5 nin soutik. Ni rahn teikan, PUC pahn ritida sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 6 nin soutik. PUC men katamanki koaros, wasahn kihda cash power de cash water kin ritidi de close rahn sarawi kan. PUC pil men patohwan katamankihong koaros me mie sapwellimatail online purchase system me kin doadoahk awa 24 koaros oh kak apwalih sapwellimamwail anahn en pweipweidien cash power de pil cash water. Omw kak ketila ni website pohnpeipuc.fm de doadoahngki QR code me patohdo nan PUC Facebook page. Komw pil kak doadoahngki sapwellimatail Easy Power Card system me pil langalang ong wehi pokon awa 24 koaros. Nan irairen Krismas oh parakapw wet, PUC men kalelehki koaros ma mie kahpwal en lioal, a komw kak eker nempehn telephone 320-2078 de 320-5137. A ma mie kahpwal en sahpis en pihl oh sewer de pihl, samin komw kak eker nempehn telephone 320-2650 de 320-2566. Kalahngan en kupwur koaros oh Merry Christmas oh parakapw mwahu ong koarusie. Kalahngan en kupwur koaros, management. Maing ko, iei met pakair me kak en sansalehng kupwur kan. Minit 46 sipilelahr kuloak 10 nan sapwellimar V6AH radio station. De minit 14 mwohn kuloak 11. Kitail pahn ketin sapahlier oh pepehswei nan sapwellimatail program en kamweit. It's your boy J. Oh, oh, oh. Bringing you another one. Yeah, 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 yeah. Usu dakada popohl ong sampah. Seri pwelel ipwidi sampah perenda. Nan dewen mahn akan, direkihla manaman. Tohnleng kan ngisingis, kokoul, kepinga, mware. Ni rahno pwongkitail kepinga ih, pwe ehu rahn kitail pahn umwo silangih. Ni kirilahn ketipin, oh pil dakadahn ketipin, I pahn kokoul oh kepinga mware. Oh, nan Pedleem, wasa me sarawi, iei wasa me mour tepsang ie. Nan dewen mahn akan, direkihla manaman. Oh loalokong silimen ngisingis, kepinga, mware. Ni rahno pwongkitail kepinga ih, pwe ehu rahn kitail pahn umwo silangih. Ni kirilahn ketipin, oh pil dakadahn ketipin, I pahn kokoul oh kepinga mware. Komwi me ahl, komwi me mour, komwi me tepin oh pil lel imwi. Sohte me likin komwi me I pahn poaridi sang nan erein ei momour. Sises, komwi te me ahi Sounkomour. Sohte me likin komwi me I pahn kepinga. Komwi te me ahl, komwi te me mour, komwi me tepin oh pil lel imwi. Ni rahno pwongkitail kepinga ih, pwe ehu rahn kitail pahn umwo silangih. Ni kirilahn ketipin, oh pil dakadahn ketipin, I pahn kokoul oh kepinga mware. Usu dakada popohl ong sampah. Seri pwelel ipwidi sampah perenda. Nan dewen mahn akan, direkihla manaman. Tohnleng kan ngisingis, kokoul, kepinga, mware. Ni rahno pwongkitail kepinga ih, pwe ehu rahn kitail pahn umwo silangih. Ni kirilahn ketipin, oh pil dakadahn ketipin, I pahn kokoul oh kepinga mware. Hey, hey, come on, here we go. Hey, hey, come on, here we go. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Hey, hey, come on, here we go. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Come together, unity, together in harmony, celebrate a victory. Sing along a melody, but you know what I gotta be. Everybody to get see here, set up in your key. See the better cool lady, let me hear you say Merry. Let me hear you say Christmas. Say, boy, they go put us with the yellow on the mic, hitting it out, hitting it out. Kupo hia, nepo hia, hayo to bongeri ne hia. Sina better the women got in there. Hands in the air, say, okay, yeah. Better Christ, the Holy Land. Sina better guy, go, we put it at the gira. Suara, you get it, the one that need it, the big need it, so spread it. Don't crack. DJ Flavor. Shake, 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 shake. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Pwe doudou noko pwe roko saka meo sile kauta nan ora ai pas. Ipwiki nan tangira ai pas. A me sukurukuru tangirara. A kau kanonom neiko. A kau kanonom neba. Say ubo ubo ngare ngare. Ane an ota peka pen. Say praise the Lord. Ota peka rangam. Say praise the Lord. Tei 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 nako meka nimko. Tei piri piri nako meka nimko. Pwe roko saka meo. Atara yeroi. Kusama yeroi. Wa wen pa yen, wa wen pa tuwang, oh, pei me tuwang, ma kauta nonom. Kanga, Merry Christmas. Kanga. Here we go. Hark now, hear the angels sing, a new King is born today. And men will live forevermore because of Christmas Day. DJ Flavor. Come te quiero inam Kirisimeh. Come te quiero inam Kirisimeh. Sina te quiero inara Kirisimeh. Si aote kirikiebo. Come te quiero inam Kirisimeh. Come te quiero inam Kirisimeh. Sina te quiero inara Kirisimeh. Si aote kirikiebo. Come te quiero inam Kirisimeh. Throw that thing to the back. Show these boys how to act. Drop a little low for a stack. Why you do a nigga like that? This for the freaks all around the globe. Every city, every state, everywhere I go. See me posted in the club, you already know. Kona karakaraloi, inenundum Christmas, eh. Mem New Year. Penga kawai me kona dowa, e kona me ngaro iai. Kon kukure. Kona karakaraloi, inenundum Christmas, eh. Mem New Year. Penga kawai me kona dowa, e kona me ngaro iai. Kon kukure. Thank you. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaido kesempwal V6AH Radio, Ellingen Pohnpei. Minit 42 pelilahr kuloak 11. Maing ko, kitail pahn ketieng oh ketin pwurehng karongepene mwahngih pene audepen pakair kesempwal, pakairen kepin salehdalahn sapwellimen FSM keieun Speaker en kandeke kapatapat kan en Micronesia, the Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnpoaron Bedwell Henry. Pakair kesempwal, pakairen kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnpoaron Bedwell Henry, koaros pohn deke mwekidlo nan wehin Pohnpei, FSM, oh wehin maslikin FSM koaros. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnpoaron Bedwell Henry, kepin salehdalahr ni 3 Tisempe 26, pahr 2020. Ansou wet paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnpoaron Bedwell Henry patopato nan morgue. Government lap en FSM patohwan koasoanehdier state funeral ong Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnpoaron Bedwell Henry en wiawi nan FSM Congress Chamber, Palikir, ni 3 Tisempe 21, pahr 2020. Eh tungoal paliwar pahn patohsang nan morgue kuloak 12 oh patohdihla FSM Congress Chamber, wasa me state funeral pahn wiawi ie, kuloak 12 elep mwurin souwas. Mwurin state funeral, paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnpoaron Bedwell Henry pahn patohla oh kasarawi nan imwen sarawi en Kolonia, Kepinle, kuloak 3 mwurin souwas. Mwurin kasarawi, peneinei patohwan koasoanehdier me paliwere pahn wisikla oh pweidi nan sinakoke en Kepinle. Paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnpoaron Bedwell Henry pahn patohwan neknekdi mwurin souwas en ni are, Tisempe 22, pahr 2020. Wasahn neknekdi iei Kepinle ni ah tungoal ihmw. Kuloak en neknekdi kuloak 4 mwurin souwas, de pahsan koasoandi en peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kepinsaliehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry, koaros pohn deke mwekidlo nan wehin Pohnpei, FSM, oh wehin maslikin FSM koaros. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry kepinsaliehdalahr ni 3 Tisempe 16, pahr 2020. Ansou wet paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry patopato nan morgue. Government lap en FSM patohwan koasoanedier state funeral ong Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry en wiawi nan FSM Congress Chamber, Palikir, ni 1 Tisempe 21, pahr en Kauno 2020. E tungoal paliwar pahn patohiesang nan morgue kuloak 12 oh patohdihla FSM Congress Chamber, wasa me state funeral pahn wiawi kuloak 12 elep mwurin souwas. Mwurin state funeral, paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry pahn patohla oh kasarawi nan imwen sarawi en Kolonia Kepinle kuloak 3 mwurin souwas. Mwurin kasarawi, peneinei patohwan koasoanedier me paliwaren de paliwere pahn wisikla oh pweidi nan sinakoke en Kepinle. Paliwaren Honorable Speaker, Senior Pastor Wahnporon Petuel Henry pahn patohwan nekinekdi mwurin souwas en ni 2 Tisempe 22, pahr en Kauno 2020. Wasahn nekinekdi iei Kepinle ni e tungoal ihmw. Kuloak en nekinekdi kuloak 4 mwurin souwas de pahsan koasoandi en peneinei. Limpoak me kak eliong. Limpoak me sansal, rahn me I sansal, lapwen dohl Kalweri. ahneki wasahn kamwahu, pwe Meri en kamwahuki. Ni ar lel wasao, re ahpw letelet seli, re sapeng e dirala. Ahpw rehn mahn akan, iei wasa me re kak kamwahuki. Meri oh Joseph alialu kowe, pohn ahl kohla Pedlehem, re raparapahki wasahn kamwahu, pwe Meri en kamwahuki. Souleng et pahn mi nan kahlo, doadoahk en dihp. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwai luke sapwellimar V6AH Radio Ellington en Pohnpei. Minit 27 pil lel kuloak 12 nan sapwellimar V6AH radio station. Mwohn atail pahn ketin popouswei, iet pakair me pil kak konehng en pil pwurehng sansalehng kupwur akan. Bank of the Federated States of Micronesia, pakair, notice of inactive bank accounts. Bank of the FSM currently maintains accounts for the following individuals and groups. Bank en FSM ansou wet nekinekid oh apwapwalih nekinek en nan bank ong aramas oh pwihn en aramas me pahn sansalda pah Kosrae Farmers Association, P.O. Box 600, Tofol, Kosrae. Nena Otnaur family, care of Lele, Tofol, Kosrae. Ricky Mangea, care of Tafunsak, Tofol, Kosrae. Julia Joe, P.O. Box IT, Tofol, Kosrae. Lucy Robert, P.O. Box 309, Tofol, Kosrae. Rickson Walter, 3115 Court Avenue, Ontario. Lucia Wolbacher, P.O. Box 982, Tofol, Kosrae. Julie Palsis, P.O. Box 998, Tofol, Kosrae. Chandel Johannes, P.O. Box 331, Tofol, Kosrae. Arthur Wakuk, P.O. Box 52, Tofol, Kosrae. MLSC for Truck Co-op, P.O. Box D, Wenetuk. Onoun Municipality, P.O. Box 2227, Wenetuk. Kutu Municipality, P.O. Box 399, Wenetuk. Losap Municipality, P.O. Box 256, Wenetuk. Murilo Municipality, P.O. Box 762, Wenetuk. Stephen Richmond, 26 Ulufai Street, Hilo, Hawaii. Asuncion Meneki, 1134-15 Place, Kennewick, Washington. Tolofe Paul, P.O. Box 996, Wenetuk. Pius May, Pulap Island, Wenetuk. Yoichi Rajin, Ruo Island, Wenetuk. Gillian Nestle, P.O. Box 365, Wenetuk. Karmi Aritos, P.O. Box 566, Wenetuk. Titus Konno, P.O. Box 559, Wenetuk. Jonas Mateos, P.O. Box 577, Wenetuk. Esther Rand, P.O. Box 180, Wenetuk. Naimiana Elias, P.O. Box 1521, Wenetuk. Carlos Yangetmal, Tonoas Kuchua Philip, Wenetuk. Manel Peter, P.O. Box 771, Wenetuk. Auk Catholic Mission, P.O. Box 358, Wenetuk. Kasrina Silas, P.O. Box 1066, Wein Otuk. Hermes Paul, P.O. Box 510, Wein Otuk. Noboru Johnny, Eor Village, Wein Otuk. Philip Miki, Murilo Sopote Village, Wein Otuk. Maria I.N., Eileen Jolie May, Wein Nopukos Village, Wein Otuk. Kait Kinarang, Uman Nepon Village, Wein Otuk. Likinoht Project 411, Relong Likinoht, Wein Otuk. Enersia Gruber, P.O. Box 92-1147, Wein Otuk. Tidor Santos, P.O. Box 27, Wein Otuk. Deal Fair Incorporated, P.O. Box 185, Wein Otuk. Chuuk Grassroots Farmers Technician Association, Nopukos Wein Otuk. GPPC Incorporated, Tun Kiyoshi Kilelman Road, Saipan, Marianas Island. Valen Retang, 73-4840 Kanalani Street, Kona, Hawaii. John Chitik, Valechik Ivalik, Kolonia, Yap. Edward Olakiman, P.O. Box 1023, Kolonia, Yap. Faijowap Women's Club, care of Faroulap Ulithi, Kolonia, Yap. Francisco Yasao, Satawal Island, Kolonia, Yap. John Wathan, care of Ngolok Rule, Kolonia, Yap. Marita Anefal, P.O. Box 165, Kolonia, Yap. Jairet Rick, P.O. Box 655, Kolonia, Yap. Cyril Korong, P.O. Box 1135, Kolonia, Yap. Ngulu Church, Ngulu Island, Kolonia, Yap. Loretta Pamok, Minifel Weloi, Kolonia, Yap. Felisa Kiltinik, Pukol Tomil, Kolonia, Yap. Antonia Pinfen, Towewei Kilman, Kolonia, Yap. Justin Mangeru Peyal, P.O. Box 219, Kolonia, Yap. James Tati, Arngel D. Pinau, Kolonia, Yap. Peter Korong, Ngari Rule, Kolonia, Yap. Mindy Sarmar, Dinei Rule, Kolonia, Yap. Mariano Carlos, P.O. Box 272, Koror, Palau. Lorita Lupsholiar, Nimer Weloi, Kolonia, Yap. Jerry Firimiat, Lamer Rule, Kolonia, Yap. Michael Caldwell, Talku Rule, Kolonia, Yap. Yap Day Fundraising Committee, P.O. Box 610, Kolonia, Yap. P4 Enterprises, P.O. Box 779, Kolonia, Pohnpei. Pingelap Bible Translation Organization, P.O. Box 3046, Kolonia, Pohnpei. Francisco Abraham, P.O. Box 134, Kolonia, Pohnpei. Sander Samtani, P.O. Box 91465, Kowloon, Hong Kong. William Iris, 3980 OR OR. Yumin Wu, P.O. Box 1520, Kolonia, Pohnpei. Victor Mateak, P.O. Box 1347, Kolonia, Pohnpei. I.P. Iriarte, P.O. Box 132, Kolonia, Pohnpei. Tosiana Jack, care of Social Security, Kolonia, Pohnpei. Ricky Jack, P.O. Box 88, Kolonia, Pohnpei. Yasuo Tsuchimoto, P.O. Box 1663, Kolonia, Pohnpei. Tracy Tongomi, P.O. Box 608, Kolonia, Pohnpei. Joshua Asukmal, P.O. Box PS-2, Kolonia, Pohnpei. Elizabeth Cornelius, P.O. Box 1595, Kolonia, Pohnpei. Yosino Timothy, P.O. Box 887, Kolonia, Pohnpei. Katarina Anton, P.O. Box 1642, Kolonia, Pohnpei. Tekla Marquez, P.O. Box 1890, Kolonia, Pohnpei. Wilson Santos, P.O. Box 2281, Kolonia, Pohnpei. Al Pacino Arnold, P.O. Box 1378, Kolonia, Pohnpei. Douglas Borong, P.O. Box 2249, Kolonia, Pohnpei. Pablo Paulino, P.O. Box 645, Kolonia, Pohnpei. FSM Petroleum Corporation, P.O. Box 1762, Kolonia, Pohnpei. As required by FSM law, the bank wishes to inform these customers that accounts will be closed and the funds transferred to the FSM Secretary of Finance in January of 2021. If your account appears on this list, you can avoid having your funds turned over to the Secretary of Finance by making a deposit or withdrawal to the account before December 31st of 2020. E koasoandier sang ni ruwesen kosonned en FSM, me FSM Bank uhdahn pahn pakairkihong aramas oh pwihn en aramas me sansalehr powe, me epwelpen sapwellimamwail de amwail tungoal nekinek nan pangk en FSM pahn katoktokdi nan sounpwungen January en pahr 2021. Mwohni koaros me patopato nan nekinek pwukat pahn kesepwillahng FSM Secretary en Finance, ma mwaromwi iang sansalada powe, a komwi kak ketido de patohdo, oh kapidoi de kasawada omwi sapwellimomwi de omwi tungoal nekinek sang nan FSM Bank mwohn December 31 en pahr 2020. Ma komwi sohte kupwurki sapwellimomwi de omwi tungoal nekinek en kapideklahng FSM Secretary en Finance. Pangk en FSM, pangk keieu masamas, oh e iang towe FDIC. Kalahngan en kupwur koaros. Maing ko, iei met pakair me kak en sansalehng kupwur akan. Minit 36 pelehlahr kuloak 12, oh kitail pahn ketin sapahl iero popouswei nan sapwellimatail prokram en kamehlele. walk the dusty road. It's been so long that I've been down. Thank you. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwehdi kesapwulmwahu V6AH Radio, elen en Pohnpei. Kuloak 1 nan sapwulmwahu V6AH Radio Station. Pakairong wehi pokon, riei endorsement wia at rahn mwahu en kapai en Krismas oh parakapw mwahu ong tohn wehi unsek. Ni ansou wet se pil men kalahngankihong utuht me sansalehr nan pahr wet. Se men pwurehng sekerehki wehi pokon me lakapw de rahn wet, Tisempe 28, pahr 2020 lel Tisempe 31, pahr 2020, kepwe tohto kepwe tiktiklahr nan sidohwan riei endorse kan. Komw ketido de patohdo, komw de katiasang ansou mwahu pwukat. Eri iet ekei kisehn dipwisou kan me kepwe tiktiklahr nan sidohwan riei endorse kan: Chicken Lake Quarters, tala 15 sent 75 ehu case; rice pound 20, tala 6 sent 85 ehu ehd; rice pound 40, tala 13 sent 85 ehu ehd; Alami ramen tala 3 sent 75 ehu case, oh Super ramen tala 4 sent 95 ehu case; flour, pilawa amas, pound 4, tala 2 sent 85; suke pound 2, tala sent 95 ehu ehd; suke pound 4, tala 1 sent 95 ehu ehd; Nescafe coffee, tala 1 sent 95; Dairy Champ milk tin, sent 65; fresh milk 1 liter, tala 1 sent 65; cooking oil 500 milliliter, sent 85; Super soyu, tala 1 sent 15; bottled water, pihl nan bottle, tala 2 sent 95 ehu case; Signature Select soda, tala 7 sent 45 ehu case; oh sopwun duhdu aiu, soap, sent 25 ni ehu; powder soap Magic Clean Pride powder, sent 75 ni ehu; toilet tissue, tala 3 sent 35 ehu package; butane gas, sent 85 ehu pot; butane gas stove, kohdihsang 1899 ong tala 16 sent 95; oh alpaca stove, tala 87 sent 95. Tenir kesiket de stand fan, kohdihsang 1995 ong tala 17 sent 95. Beacon washing machine de misihn en lopwolopw kahdaneki Beacon, kohdihsang 187 sent 95 ong tala 175 sent 95. Brisa washing machine de misihn en lopwolopw adaneki Brisa, kohdihsang 187 sent 95 ong tala 175 sent 95. Freezer 5 cubic feet, kohdihsang tala 425.95 ong tala 399 sent 95, oh refrigerator 7 cubic feet, kohdihsang 429 sent 95 ong tala 399 sent 95. Pil mie prepacked Christmas gift, kisakis me kidikiddahr, tala 9 sent 95 oh tala 14 sent 95. Oh pil soangsoangen toys de mehn seri mehn mwadong, sang tala 1 sent 99 kohda. Kalahngan en kupwur koaros, pakair wet sang Rei Endorse Management. Maing ko, iei met pakair me kak en sansalehng kupwur akan. Minit 4 pelehlahr kuloak 1 nan sapwellimar V6AH radio station. All the people everywhere, if you're listening, it's Christmas time. Little children everywhere, One day you walk on water. Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you deliver will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to the blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hands? Did you know that your baby boy will walk where angels trod? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Oh, Mary, did you know? The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. Ren kaperen, ren en Krismas ian kamaripdi ong kitail. Rong mwahu ong tilepen tiwolil ong kitail tohn sampah koaros. Aleluia, gloria. Sises kaunopdi. Glory, peren kak malimpahk en atail Koht me lapalap. Aleluia, gloria. Sises kaunopdi. Glory, peren kak malimpahk en atail Koht me lapalap. Aleluia, gloria. Sises kaunopdi. Glory, peren kak malimpahk en atail Koht me lapalap. Rahn en Krismas kerendo. Kitail anahne Koht nan atail mour. Pwe iei kisakis me keieu kesempwal. Mweidohng Sises nan atail mour. Rahn en Krismas kerendo. Kitail anahne Koht nan atail mour. Pwe iei kisakis me keieu kesempwal. Mweidohng Sises nan atail mour. Oh, kihong ah mour lilimen atail Koht. Kihong lamalam omw kehl oh mohngiong. Pwe iei kupwuren Koht ong atail mour. Kihong ah mour lilimen atail Koht. Kihong lamalam omw kehl oh mohngiong. Pwe iei kupwuren Koht ong atail mour. Kihong ah mour lilimen atail Koht. Kihong lamalam omw kehl oh mohngiong. Pwe iei kupwuren Koht ong atail mour. Oh, kihong ah mour lilimen atail Koht. Kihong lamalam omw kehl oh mohngiong. Willy's Ice Cream Cake. Willy's Ice Cream Cake. Willy's Ice Cream Cake. Oh, donuts, oh, big frosting. At Merry Christmas ong kumwail koaros. At Merry Christmas ong kumwail koaros. At Merry Christmas ong kumwail koaros. Sang nan mohngiong. Willy's Ice Cream Cake. Willy's Ice Cream Cake. Willy's Ice Cream Cake. Oh, donuts, oh, big frosting. At Merry Christmas ong kumwail koaros. At Merry Christmas ong kumwail koaros. At Merry Christmas ong kumwail koaros. Sang nan mohngiong. Kanaita kilel. Oh, kanaita kilel. Oh, yeah. Kanaita kilel. Oh, donuts, oh, big frosting. At Merry Christmas ong kumwail koaros. At Merry Christmas ong kumwail koaros. At Merry Christmas ong kumwail koaros. Sang nan mohngiong. At Merry Christmas ong kumwail koaros. At Merry Christmas ong kumwail koaros. At Merry Christmas ong kumwail koaros. Ice cream cake, oh donuts, oh pil frosting. Aht Merry Christmas ong kumwail koaros. Aht Merry Christmas ong kumwail koaros. Aht Merry Christmas ong kumwail koaros. Sang nan mohngiong. Willy's ice cream cake. Willy's ice cream cake. Willy's ice cream cake. Oh donuts, oh pil frosting. Aht Merry Christmas ong kumwail koaros. Aht Merry Christmas ong kumwail koaros. Aht Merry Christmas ong kumwail koaros. Sang nan mohngiong. Kanaita kilen, kanaita kilen. Oh yeah, kanaita kilen. Oh donuts, oh pil frosting. Aht Merry Christmas ong kumwail koaros. Aht Merry Christmas ong kumwail koaros. Aht Merry Christmas ong kumwail koaros. Sang nan mohngiong. Aht Merry Christmas ong kumwail koaros. Aht Merry Christmas ong kumwail koaros. Aht Merry Christmas ong kumwail koaros. Sang nan mohngiong. Ho, ho, ho. Merry Christmas. Baby. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaiduke sapwellimar V6AH Radio, ellingen Pohnpei. Minit 59 pelehlahr kuloak 1 de minit 1 mwohn kuloak 2 nan sapwellimar V6AH radio station. Ni atail tikitik kitail pahn ketiong oh ketin karongepene mwahngihpene audepen sapwellimatail program en Assembly of God sang pwihn en Assembly of God nan Kolonia. Iei program en preaching service. Oh mwohn atail doula nan atail padahk en rahnwet, ma peki kitail en ehupene pahn kapakap. Maing Samat Koht Lapalap, se kalahngankihong komwi omwi mahsen mour me kin wia serepen neht nan seiloak en mour me se wia kohwei rehmwi. Oh I peki menseng wet komw ketin keiehkihdi omwi mahsen, kehlen Ngenomwi Sarawi, oh omwi eripit, pwe sohte ahi loalokong, sohte pein ahi kehl, a iei komw me kin tuhtre ansou koaros. Ansou wet se pil doadoahngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, oh salihkihdi Sehdan oh nah me suwed kan koaros. Sohte ahmw doadoahk en tiahk me padahk wet pahn pweida Sehdan, pwe ke luhse ni lohpwuo, ma pil luluhste kohkohlahte. In Jesus' name I pray. Hallelujah. Amen. Sounpwong wet wia sounpwong en Krismas. Kitail pil kin kawauwih oh kitail pil kin wapene atail kisakis kan. Katakatamankin kitail dahme ohl loalokong silimeno pil kohla wiahiong Krais ni ah ipwidi, kohla gold, frankincense oh myrrh. A kitail pil kin katakataman oh pil kin Krismaspene nan pwungatail. Mendahte ma Krais sohte ipwidi ni Tisempe 25, sohte emen ese iahd Krais me Krais ipwidi. Ahpw kitail wia ni pwoson, kitail pilada ehu rahn nan sounpwong, nan sounpar, pwe kitail en kin kawauwih ipwidi en atail Kaun Sises Krais, pwe mehlel e ipwidi. Kitail sohte wia doadoahk pwukat ni peikasal, ahpw uhdahn mehlel me Krais ipwidi. Eri, oaralapen atail iren padahk en rahnwet e mahsanih, Ahn Koht ah kisakis ong kitail. Ahn Koht ah kisakis ong kitail. Kitail anahne wehwehki kisakis wet. Dahme lehda kisakis wet? Kitail en kak wehwehki kahrepen Koht ah kisakis ong kitail. Ni ah ketikihdo sapwellime Iehros Kaun Sises Krais, pwehn kak matala ni lohpwu en Kalpari, pwehn kak wahdohng kitail mour. Eri keieu, e wia kisakis en limpoak ehu. E wia kisakis en limpoak ehu. Nan Pwuhk Sarawi mahsanih nan Iohanes 3 iretikitik 16 koasoia me, pwe iei uwen Koht ah ketin loalloale sampah, nan pwuken wai koasoia, For God so loved the world. Me e ketikihdohki sapwellime Iehros pwe mehmen me kin pwosonla ih en dehr salongala, a e anahnki mour soutuk. Pwe iei kupwuren Koht ong sapwellime kan koaros me e ketin kapikada, kitail en kak ahneki mour soutuk reh, mour ieu me sohte pahn imwi. Reh nan ah paradais, wasa me kaunopohng koaros me pahn lella reh ahpw mie ekei me sohte kamehlele, mie ekei me soik, mie ekei me sohte alehiong irail, kahrehda re sohte pahn iang mihmi nan paradais en Koht ehu rahn. Ahpw ih kupwuren Koht ong kitail, ih me ketikihdo sapwellime Iehros, pwehki ah poakepoake sampah. Mendahte atail wia aramas dipan ekei, Pwuhk Sarawi mahsanih me ni atail mi nan mour en dihp, Koht ketikihdo sapwellime Iehros pwehn koapworopworki kitailla. Kitail aramas, kitail kin poakepoake aramas me poakepoake kitail, kailongki aramas me kailongki kitail, a Koht, ni atail wia dihp, e poakepoake kitail. Iei limpoak en Koht met. Eri dahme Koht anahne kitail en wia? Uhdahn Koht anahne kitail en kapwurelahng limpoak wet me e ketikihdohng kitail. Pahr riekid samwalahro. Ih me anahne kitail en wia. Nan Iohanes 14 iretikitik 15 koasoia me kitail anahne, ma kumwail poakohng ie, a kumwail pahn kapwaiada kosonned akan. Ihte me Koht anahne sang rehtail. E ketikihdohng kitail sapwellime limpoak, kitail pahn kapwurelahng sapwellime limpoak ni atail pahn nda, kapwaiada sapwellime kosonned akan. Ih me kitail anahne wadwadek mahsen en Koht ansou koaros, pwe kitail en wehwehki kosonned en Koht ong kitail. Kitail en kak kapwaiada mahsen ong kitail ansou koaros. Eri, ih me kitail pahn kasalehiong Koht me kitail kasapahl kalahngankihong komwi limpoak wet me e ketikihdohng kitail ni atail pahn uhd Kapwurelahng ni ei pahn kapwaiada sapwellime kosonnedohng kitail ansou koaros. Keriau, e wia kisakis en mour soutuk ehu. Kisakis me Koht ketikihdohng kitail, e wia kisakis en mour soutuk ehu. Nan Rom irelaud 6, iretikitik 23 koasoia, pwe pweinen dihp iei mehla, ahpw sapwellimen Koht kisakis sapan iei mour soutuk rehn Krais Sises atail Kaun. Eri e wia kisakis en mour soutuk ehu. Dahkot mour soutuk? Mour me sohte pahn imwi. Kitail pahn pereperen kohkohlahte. Krais ketin mahsanih me mehmen me pwoson ih e sohte pahn mehla. Mehmen me pil momour ahpw pwoson ih e sohte pahn mehla. Ansou wet kitail pahn mehla sang nan paliwar wet, palingehnitail sohte pahn mehla kohkohlahte. Eri palingehnitail pahn kolahng wasa riau, kolahng nan wasa me suwed oh kolahng rehn Koht. Ih me kahrehda kitail nannanti pwe palingehn en aramas sohte kin mehla. Paliwar wet me pahn mehla. A palingehnitail pahn momour ehu rahn. Ia wasa me kitail pahn momour ie? Ma kitail pilada Krais, kitail pahn momour ehu rahn. Ma kitail sohte pilada ih, kitail pahn iang lekdekda nan lehn kisiniei, wasa me Pwuhk Sarawi mahsanih me kaunopadahng Sehdan ih nah tohnleng kan koaros. Eri e wia kisakis en mour soutuk ehu. Pil nan Iohanes 3:16, kitail wadek ni kawan kitail, pwe koaros me pwosonla ih en dehr salongala, a en ahneki mour soutuk. Tamataman, palingehn en aramas sohte pahn mehla kohkohlahte. Paliwar me pahn kommoaldi, ni atail pahn mehla sang nan war wet. A palingehnitail pahn momour kohkohlahte. Sohte mehkot me pahn kak en katohkehdi palingehn en momour. Eri ih me I koasoia, kitail pahn pilada wasa me kitail pahn momour ie ehu rahn. Ma rehn Koht, de nan lehn kisiniei rehn Sehdan ih nah tohnleng me uhwongada Koht ansou kis samwalahro. Kesiluh, e wia kisakis en mahk ehu. Kisakis me Koht ketikihdohng kitail pwe mahk en Koht en kak lel kitail aramas. Eri, nan Rom 5, iretikitik 15 koasoia, a ira riemenet sohte duwepenehte, pwehki sapwellimen Koht kalahngan sohte duwehte dipen Adam. Mehlel aramas tohto mehla pwehki dipen mehmeno, a sapwellimen Koht kalahngan me inenen laudsang mehlel. Eri iei sapwellimen kisakis me e kupwurki ketikihong aramas tohto pwehki kalahngan en aramas emen, iei Sises Krais. Nan pwuken Pohnpeio koasokoasoia kalahngan en Koht. Nan pwuken Wasio koasoia gift by grace. Wasa me nda, sapwellimen, me e kupwurki ketikihong aramas tohto pwehki kalahngan en aramas emen, iei. Nan pwuken Wasio koasoia gift by grace. Kisakis en mahk ehu. Pwe mahk en Koht en kak lel kitail aramas. Mahs, kitail aramas, kitail kohkohlahng wasa kis me sohte mwahu. A Koht ketikihdohng kitail sapwellime Iehroso pwe en wekid atail ahl me kitail kekeid loale, pwe ma kitail pahn likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, a mahk en Koht pahn mi pohtail. Sapwellime mahk, e solahr pahn kilang dipatail kan koaros. Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail pahn mwakelekelda pwetepwet duwehte snow. Ih mahk en Koht met. Sohte mehkot me kitail wia pwe kitail en kak alehdi mahk wet. A pwehki Koht uwen ah poakohng kitail, e kadarodohng kitail kisakis en mahk wet pwe kitail en kak mahkohng kitail. Eri kitail aramas me pahn pilada, kitail anahne mahk en Koht en lel kitail de soh? Ma kitail anahne mahk en Koht en lel kitail, a kitail anahne kitail en likwerlahng mwaren sapwellime Kaun Sises Krais me ketikihdohng kitail mahk. Nan Epesus 2, iretikitik 8 koasoia, pwe kalahngan en Koht me komourkumwailla ni pwoson, kaidehn mehkot me sang rehmwail, duwehte amwail wiewia kan, pwe pein sapwellime kupwur kalahngan ong kumwail. Nan King James Version, King James Version en pwuken wai koasoia, for by grace are you saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God. Dene, pwehki mahk me kitail komourkihla atail pwoson, mahk en Koht. Ih me pwuken wai koasoia, for by grace you are saved through faith. Mahk en Koht me ketikihong kitail mour sang ni atail pwosonla mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais. Eri ihte me kitail anahne kitail en wia, kitail anahne kitail en pwosonla Kaun Sises Krais, a mahk en Koht pahn lel pohtail. Ihte me Koht anahne, kaidehkin mehkot me dene, and not of yourselves. Pwe pein sapwellime kupwur kalahngan ong kumwail. Dene, and not of yourself, it is the gift of God. Mahk wet iei kisakis en Koht, oh kaidehn pein atail wiewia kan me mahk wet pahn lelkihong kitail. E wia kisakis en Koht ehu. Dahkot kisakis? Kisakis mehkot me I kihong uhk, e wia kisakis ehu me I kihong uhk, oh I sohte kak pil kapwuresang uhk, pwe e wiahier kisakis ehu. Duwehte pil Koht ah kisakis kihong kitail mahk wet rehn pwehki Kaun Sises Krais. Mahk wet ma kitail pahn alehiong kitail kisakis wet, e poatopoat. Sohte mehkot pahn kak kapwuresang kitail kisakis wet. Pwuhk Sarawi mahsanih me sohte me pahn kapwuresang emenemen kitail nan limen Koht. A kumwail esehda, emenemen kitail pahn pilada kitail en pwuresang Koht. Pein kitail pahn pwurada. Sohte mehkot liki, sohte mehkot liki pahn kak en kapwuresang kitail nan limen Koht ieias ihte emen, pwehki Koht ketin honor atail mehn pilipil kan. Atail mehn pilipil kelehpw me Koht sohte ketikihsang Adam oh Ihp nan mwetuwel en Ihden, ni ansou me e kausasang nan mwetuwelo. Soahng koaros e kapwuresang kitail, kapwuresang ira, ara mehn pilipil kelehpw me e sohte sair, pwe kitail pahn pilada. Kitail pahn pilada Koht de soh. Kahrehda e kesempwalki atail mehn pilipil. Ih me kahrehda mehn pilipil wet me mihmi rehtail, e sohte doahke, e sohte wiahiong mehkot pwe en kapwuresang kitail, ahpw mweidohng kitail, kitail en doadoahngki pwe kitail en pilada ma ih de soh. Eri kitail pahn pilada ma kitail kohkohwei nan mour wet oh kitail pwupwidiong pahn kasongosong en Sehdan kan oh kitail sohte pwurodo peki mahk rehn Koht dihp me kitail wia kan, kitail dohdohlahsang, dohdohlahsang, kitail pahn pilada kitail en pwuresang mour wet. Kaidehkin Koht pahn kapwuresang kitail. Pein atail pilipil me kitail pahn pilada pwe kitail en pwurkihsang nan mour wet. Padahk me nda ma ke komourlahr, ke komourlahr, sohte kamehlele sounpadahk me duwehte met. Pwehki aramas pahn nda, okay, mwahu pwe I komourlahr, I pahn pwupwurala wia ahi dipei kan. Aramas me sohte wehwehki. Pwe I komourlahr, I pahn pil kak mihmi nan mour en dihp. Sohte kak. Kahrehda I sohte kamehlele padahk me nda ma ke komourlahr, once you saved, you are saved. Ma ke komourlahr, ke komourlahr. Tamataman, ni atail wia sapwellimen Koht seri kei, Sehdan ni ansou me e wadang kitail pwehn kapwurei kitail sang rehn Koht, kapwurelahng irail, kapwurelahng kitail reh. Pwe kitail wia nein Sehdan mahs, aramas koaros ipwidi nan dihp. Ih me Kauno ketin kadarkihdo sapwellime Iehros Kaun Sises Krais, pwe mahk wet en kak mi pohtail, pwe kitail en kak pirekek sang dihp oh pirekeklahng ih. Nan Taitus 2 iretikitik 11 koasoia, pwe Koht ketin kasalehda sapwellime kalahngan pwe en komourla aramas koaros. En komourla aramas koaros. Pwe koaros me pwosonla ih en dehr salongala ahpw ren ahneki mour soutuk. Eri kahrepen Koht eh kadarodohng kitail kisakis en mahk wet pwe koaros aramas en kak mourla. Koaros. Nan pwuken wai o koasoia, for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Pwe mahk en Koht me wadohng kitail mour, mour soutuk, Koht ketin kasalehiong aramas kan koaros. Ahpw kumwail esehda, kaidehkin koaros. Ahl riau mie me kitail kekeid loale. Ahl tehlap oh ahl tehtik. Pwuhk Sarawi mahsanih me tohto me pahn keid nan ahl tehlapo. Malaulau me pahn kekeid nan ahl tehtiktiko. E sohte wehwehki ma kitail kin kohdo sansarawi rahn koaros, kitail iang kekeid nan ahl tehtiktiko. Ma kitail pahn wiahda atail mour en dihp. Pwe tohto aramas me wia soangen mour wet. Me pwurpwure sarawi ahpw sohte wekila. Sohte wekila ieu mi nan arail mour. Pwuhk Sarawi mahsanih me tohto pahn keid nan ahl tehlapo, malaulau pahn keid nan ahl tehtiktiko. Koaros me momouriong Koht, momourki mour en Krais, irail kelehpw me pahn lel rehn Koht ehu rahn. Me uhdahn pirekeksang arail mour en dihp, mour en sampah, oh pirekeklahng Koht, oh sohte alehiong irail dihp, irail kelehpw me pahn lel rehn Koht ehu rahn. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht pahn ketin pwurodohng sapwellime mwomwohdiso ehu me sohte kisin namwurang kis, sohte kisin dihp kis ie. Wia mwomwohdiso mwakelekel ehu. Ih mwomwohdiso wet me pahn iang kohdohla. Kahrehda ke dehr pil kihong ahmw koapworopwor ni eden ahmw lamalam. Me oh iang Assembly of God, me iang kohla nan soh, me mour ni mouren Krais me kesempwal. Ni Krais pahn pwurodo, se pahn pwurodo oh luke koaros me Assembly, kumwail wet, se pahn lukehsang koaros me mouriong ih nan ah mwomwohdiso kan koaros. Eden mwomwohdiso kan me wekpeseng. Ahpw mour ehute, iei mouren Krais. Pwoson ehute, iei pwoson Kaun Sises Krais. Ih soangen aramas kat me Krais pahn eker ehu rahn. Ekersang nan lamalam akan, nan mwomwohdiso kan, eker irail pwe ren kak iang ih, irail aramas kan me momourki mouren Krais, me sohte momourki mouren dihp. Kapahieu, e wia kisakis en kapwungkitailla ehu. Kisakis wet me Koht ketikihdohng kitail me en kapwungkitailla rehn Koht. Ni nan Rom 5 iretikitik 17 koasoia, mehlel me pwehki dipen aramas tehmeno mehla tapiada kakaun. A ia uwen laud en wahn mwekid me aramas teio wiadahr, iei Sises Krais. Aramas koaros me aleier kalahngan lapalap wet oh pwungilahr ni kalahngan wet, re pahn iang kakaun erein arail mour rehn Krais. Eri me ihte ma kitail pahn pwungkihla, ma kitail pahn pwungkihla Krais, pwe iei Krais me wia pwung en Koht. Iei ih me wia pwung en Koht. A ma kitail pahn pwungkihla Krais, kitail pil pwungla mwohn Koht. Koht sohte pahn tehk dipatail ehu. Nan Rom 3:21 koasoia, eri met, Koht ketin kasalehiong aramas akan duwen eh kin ketin kapwungala aramas reh, oh e sohte mwahn pidada kosonned, ahpw kosonnedo oh pil soukohp ko kadehdedahr duwe. Dahme kosonned, kosonned 10 ko, soukohp ko kadehdedahr, re kadehdedahr Krais. Re kadehdedahr Krais me ihte Krais, me kitail pahn kak kitail en pwungkihla rehn Koht. E nda, oh e sohte mwahn pidada kosonned. Mehnia kosonned? Kosonned 10 me Koht ketikihong Krais, ketikihong serihn Israel ko. Okay, tamataman, mehkot me I men kitail en wehwehki. Kosonnedo kohiong serihn Israel, kitail rahnwet Krais me Koht ketikihong kitail. Kosonnedo ong serihn Israel pwe en kahluwa irail, ahpw Pwuhk Sarawi mahsanih me kosonnedo kahrehiong irail arail esehla dihp oh me pahn komourirailla oh kemeirailla. Pwehki sohte kehl ehu re kak ahneki ni kosonnedo pwe ren powehdi diparail kan. A Krais, Koht ketikihdohng kitail Krais pwe kitail en pwungkihla reh, kaidehkin re pahn pil kapwakapwaiong kitail kosonnedo. Ie duwen kosonnedo ma kitail kilenglahng Krais oh pwoson mwaren Kaun Sises Krais, kosonnedo pwon pahn pweida rehtail. A kaidehn kitail en pwosopwoson Krais, eri pwosopwoson kosonned 10 ko. Pwe ih me Pwuhk Sarawi mahsanih me I pahn pwongpwongih Krais, I pil pwongih kosonned 10 ko, I tohrala sang ie pahn mahk en Koht. Krais kelehpw me kitail pahn kilenglahng. A kosonnedo pwon pahn pil pweida rehtail. A kaidehn kitail en, oh, I pahn pwoson Krais, I pahn pil pwoson kosonned en, soh, pwosonte Krais me kitail anahne kitail en wia. Ahpw nan Rom irelaud 3 iretikitik 26 koasoia, ahpw ansou wet e kin ketin tehk oh pohnese dipen aramas akan pwe en kasalehda me pein ih me kin ketin kapwungala aramas akan mwohn silangih. Ni ire wet Koht ketin kasalehda duwen eh pwung oh duwen eh kin ketin kapwungala aramas koaros me kin pwoson Kaun Sises Krais. Ih me koasoia, ihte me kitail kak kitail en pwungkihla rehn Koht, ma kitail pahn kihong atail pwoson rehn mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais. Kelimau, e wia kisakis en Ngehn Sarawi ehu. Kisakis me Koht ketikihong kitail pwe Ngehn Sarawi en kak lel rehtail. Nan Ioanes 16 iretikitik 7 koasoia, Krais me mahmahsen met, I ndaiong kumwail ni mehlel, mwahu ong kumwail ma I pahn kohkohla sang kumwail, pwe ma I sohte pahn kohla, Sounsawaso sohte pahn ketidohng kumwail. A ma I kohla, eri I pahn kadarodohng kumwail. Ih sounsawas me koasokoasoia Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi me koasokoasoia. Mwahu ma pahn ketiketla rehn Sahm, ma pahn ketla rehn Sahm, a pahn uhd kadarodohng kitail Ngehn Sarawi. Ia Ngehn Sarawi rahnwet? Ia Ngehn Sarawi? E ketiket sampah rehn emenemen kitail. Pwuhk Sarawi mahsanih, kumwail sehse me kumwail me wia tehnpesen Koht, tehnpesen Ngehn Sarawi en Koht. Ahpw pwehki Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi arail ehu ansou koaros, Koht Sahm oh Koht Nah pil iang ketiket loalen emenemen kitail. Kaidehk Ngehn Sarawihte me ketiket loalen emenemen kitail. Koht Sahm oh Koht Nah pil iang ketiket loalen emenemen kitail. Ahi me Krais mahsanih, mwahu ma pahn kohkohlahsang kitail wereng kau. Pwe ma e pahn lella rehn Koht Sahm, pahn kadarodohng kitail sounsawaso, iei Ngehn Sarawi en Koht. Nan Iohanes 14, iretikitik 26 koasoia, a sounsawaso, Ngehn Sarawi me Semei pahn poaronehdo ni edei, iei ih me pahn kawehwehiong kumwail mehkan koaros oh katakatamankin kumwail mehkoaros me I ndaiong kumwailehr. Eri Ngehn Sarawi ni ah ket loalatail, kahrehda kitail wadek mahsen en Koht oh kamarainihkin kitail dahme kitail wadwadeko. Mahs, ni ansou me kitail sohte ipwsapahlki Ngehn Sarawi en Koht, kitail kin wadek Pwuhk Sarawi oh kitail wia kitail men meir. Oh I pahn wadek ma pwuhket pwe I en men meirla. Wadwadeko, ke meirla. Sohte mehkot ke koledi. Pwe ihs me pahn padahkihong uhk dahme ke wadwadeko? A rahn pwukat ni atail wadek mahsen en Koht, Ngehn Sarawi me kamakamarainih kitail dahme kitail wie wadwadeko. Ih ahn Ngehn Sarawi ah doadoahk ong kitail aramas pwe kitail en tamataman dahme Krais mahsanihong kitail. Oh dahme, ia wasa me kitail pahn diarada ahn Krais ah mahsanihong kitail nan sapwellime mahsen en Koht. Ih me kahrehda kitail en wadwadek mahsen en Koht pwe kitail en wehwehki kupwuren Koht ong emenemen kitail. Pwe seiloak en mour me kitail wiewia, me kitail wiewia kohla rehn Koht, kitail en kak wehwehki duwen atail pahn kapwaiong kitail kupwuren Koht nan rahn akan koaros. Ma I sohte pahn nsenohki wadek nei Pwuhk Sarawi, I pahn tehn nan wasa kei, I sohte pahn wehwehki manaman me I ahneki, authority me I ahneki rehn Kaun Sises Krais. Oh karasepe, ma ke kapw wasahki soumwahu en ih wiewiawi, irail kolahn darten tuhke, ke pil iangete kohla, ahpw kowe souleng men. Kowe souleng men. Ahpw ke pil iangete kolahn darten tuhke kau, ke sohte wehwehki authority me ke ahneki rehn Kaun Sises Krais, me ke pahn kohlahte ko pwilpehn pohn soumwahu en ih, nda, In the name of Jesus, I rebuke you. Ngehn Sarawi pahn pedoisang rehn aramaso pwe dah? Ngehn Sarawi ketiket loalomw. Ke ahneki authority, ke ahneki manaman wet. Ahpw pwehki omw sohte kin wadek noumw Pwuhk Sarawi, ke sohte wehwehki me manaman wet mi rehmw, kahrehda ke iang kapw en darten tuhke kan, me dene re kin engiengelahng ah kin pwilipwile pwe en io dolungasangehr. Menseng ma mehlel soang koasoi met de re kin wia pwe aramas en pil pwuriamweikihla soangen kamasepwehko ah re pil. Soh, kitail anahne wehwehki authority me kitail ahneki rehn Kaun Sises Krais. Ih kapw anahne kitail en wadwadek ah mahsen ong kitail. Ngehn Sarawi en kamwabarani kitail. Eri, inou wet pweida iahd nan rahn en Pentekost, Koht ah kadarodo Ngehn Sarawi pwehn papdaisihirailla. Acts 2, iretikitik 1 lel 3 koasoia, ni eh lelehr rahn en Pentekost, irail koaros me pwosonlahr ah pokonpene wasahtekis, ia wasa nan ihmw poweo. Ni ansowohte ngihl ehu ah peidihdo sang nanleng, me likamwete ngilen engimah ieu me ipwido, oh kadirehla nan ihmwo wasa me irail wie pokopokon ie. Irail eri kilangada mehkot me likamwete umpwulen kisiniei me sirangarang pohrail, oh sair emenemen irail me pokopokon wasao. Umpwulen kisiniei kohdiong pohrail, oh irail ahpw dirkihla, re papdaiskihla Ngehn Sarawi. Oh irail tepier lokolokaia tohrohr. Ma kilang, mie mwomwohdiso rahn pwukat me kin nda, ah, kitail sohte anahne lokaia tohrohr pwe soukohp kaute me anahne. Kahrepen irail lokaia tohrohr, pwehki ren kak kawehwehiong aramas me mihmi nan Serusalem rahno, arail sapwung kan, ni arail lokolokaia arail lokaia kau. Wadek mwahu, Korint keieu, irelaud 14. Wadek kohdi. Pwe soangen lokaia tohrohr siluh mihmi loale. Ehu, me duwehte kokohp, me duwehte soangen lokaia tohrohr wet a pahn wia, emen pahn lokaia tohrohr oh nek a emen kawehwe. Ih wehwehn lokaia tohrohr me duwehte kokohpo met. Eri kokohp, soangen lokaia tohrohr met e kin ong mwomwohdiso, mehn kairada mwomwohdiso. Ehu soangen lokaia tohrohr me kowe kelehpw, ke, soangen lokaia tohrohr a wiawi, soangen lokaia tohrohr wet a wia, ke riemen, silimen, pahmen kak lokaia tohrohr ahpw ngenirail kau me lokolokaiahiong Koht. Re sohte wehwehki dahme re nda, ngenirail kau me lokolokaiahiong Koht. Koht me mwahngih dahme re ndindao. A ehu soangen lokaia tohrohr me me wiawi nan Serusalem rahn en Pentekost, me re lokolokaiahki lokaiahn aramas kan koaros me kohsang nan wehi kan koaros me iang pokon nan Serusalem rahno. Lokaia tohrohr me duwehte met ong irail me dipan akan. Ma karasepe ma kowe mehn mwahsel, kohkohdo iang kaudok, a I lokaia tohrohr, I lokaia mwahsel, kaskasalehiong uhk dipomw akan, aramas me dipan ko pahn pwuriamweikihla, ke ese sang ia ei lokaiao? Kumwail kilang? Lokaia tohrohr wiewiawi rahn pwukat. Irail mwomwohdiso kan me sohte kamehlele lokaia tohrohr, re sohte iang wia pwe re sohte kamehlele. Pwe dahme Koht pahn ketikihong irail ren iang wia lokaia tohrohr, ni arail sohte kamehlele? A kitail me kamehlele, kitail wia. Eri tamataman lokaia, soangen lokaia tohrohr siluh mie. Ehu me duwehte kokohp, prophecy nan pwuhk mwahu koasoia. Ehu me ongete pein kitail, me pein kitail me pein lokolokaia. A ehu lokaiahn sampah ong me dipan akan. E sohte tokidi. Pwe ihs atail aramas pwe kitail en katokihdi ahn Koht ah doadoahk? Ni atail sohte wehwehki Koht menet, kitail sohte kak en katokihdi ahn Koht doadoahk oh nda me lokaia tohrohr sohte kak wiawi rahnwet. Oh ni arail pepdaiskihla Ngehn Sarawi, irail ahpw eimahlahr. Mwowe, re masepwehk ren wie rukuruk. Rukuruksang lapalap en Parisi kau. Ni ansou me irail pepdaiskihla Ngehn Sarawi, Piter uhda padahk oh aramas 3,000 komourla rahno. Pwekida? Pwehki kehl wet kohsang rehn Koht. Kitail anahne kehl wet en pil ieiang kitail nan ansou kan koaros pwe kitail en wia doadoahk wet ki eimah. Kilang, ni ansou me kitail ipwsapahl, Ngehn Sarawi ketier loalatail. E ieiang kitailehr nan rahn koaros. A ni ansou me kitail pepdaiskihla Ngehn Sarawi, e sohte kin wiawi ansou koaros. Kitail pepdaiskihla Ngehn Sarawi pwe kitail en kak doadoahk. Kitail en kak eimah doadoahk. Oh pil nek ansou me kitail pil, Koht pil anahne kitail en wia doadoahk ansou me nek, kitail pil pwuralahng kitail. Kitail pil pwuralahng emenemen kitail mahs. Rahn mwohn pepdais wet ah wiawi. A ni atail pahn, Koht pahn anahne kitail en doadoahngki emenemen kitail, a pahn pil ehu pepdaiskin kitail. Pepdais en Ngehn Sarawi kin wiewia ansou koaros. A Ngehn Sarawi ni ah ketier loalatail, e poatopoat. Sohte mehkot pahn kak en kapwuresang kitail Ngehn Sarawi. Eri I men kairkihla ire pwukat. Ma komw saikinte wia, a komw kasamwoiong komwi Kaun Sises Krais nan omw mour nan Krismas wet, pwe ih kisakis me mwahu sang kisakis koaros. Alehiong uhk Krais ma ke saikinte. Ma padahk pwoatet sair ahmw mohngiong rahnwet, a I men luke komwi ong nan kapakap wet. Ahmw kapakap wet, a I pahn lukehiong komwi loale. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele me komwi me wia Sounkomour en sampah. Oh rahnwet I kelepwikihdi likwerwohng komwi, komwi en mahkikihong ie dipei kan koaros me I wiahda. Dihp kan sang mahs lel rahnwet. Oh I lukehiong komwi nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour. Kalahngan en komwi. Luke wiawihong komwi, komwi en iang ketido, iang kiht kaudok. Rahn en kaudok kan iei Rahn Sarawi, kuloak 10:30 nimenseng. Ni Are, rahn en kaudok en lih. Ni Esil, pil ehu rahn en kaudok, tep kuloak 7. Ni Epeng, rahn en kapakap. Ni Alem, rahn en youth. Ni Kaunop, kommoal, oh pil ehu tepda Rahn Sarawi. Sohte me pahn kauwehla atail inou sarawi. Sohte me pahn kihsang ie nan kak wehwehki omwi limpoak ong ie. Soangen limpoak tehlap I leile ohlong. Dahme kan kihsang ie nan limpoak wet, sohte me kan kihsang ie rehmwi. Rehn ahi ohl kamwohd, iei ohlo ahi nan mwahredi. Ei samworo lapalap, limpoak e paio ei Koht patohwan. Makamakam de kedlahs de iseiso, sohte pahn kauwehla ahi mour en pwoson. Pwe ni mwaren Sises me I uhkihda, sohte wad me lapalap sang. Ahi ohl kamwohd, iei ohlo ahi nan mwahredi. Ei samworo lapalap, limpoak e paio ei Koht patohwan. Rehn ahi ohl kamwohd, iei ohlo ahi nan mwahredi. Ei samworo lapalap, limpoak e paio ei Koht patohwan. Rehn ahi ohl kamwohd, iei ohlo ahi nan mwahredi. Ei samworo lapalap, limpoak e paio ei Koht patohwan. Limpoak e paio ei Koht patohwan. Limpoak e paio ei Koht patohwan. Sises, oh Sises, nanmwarki, ieias kan me ipwidiong kitail, me ipwidi rahnwet nan kalimwen Pedleem, tohnleng kan ketidihdo, kapinga kohkohlahte. Silepen, siwakan, rapahki seri Sises Sounkomour, ipwidi nan dahme Pedleem, ni mwein Herodos nanmwarki. Sises, oh Sises, nanmwarki, ieias kan me ipwidiong kitail, me ipwidi rahnwet nan kalimwen Pedleem, tohnleng kan ketidihdo, kapinga kohkohlahte. Husuni meselang, pwarodo, kalwahwin oh loalokong, udiong Lapki kaunen wehi pokon. Sises, oh Sises nanmwarki, iei at Kaun, me ipwidiong kitail, me ipwidi rahnwet. Nan kahniwen Pedlehem, tohnleng kan ketido, kaping ahi kohkohlahte. To all the people souteng, I mahso kin makada, ketipin pahn kin udakada marain. Alialu nan marain, alu pohi nan marain, alialu nan marain en Koht. E pahn wia sawas patail, e pahn wia kakehl patail, ma kitail alialu pohi nan marain. Alialu nan marain, alu pohi nan marain, alialu nan marain en Koht. E pahn wia sawas patail, e pahn wia kakehl patail, ma kitail alialu pohi nan marain. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day, it will brighten all the way, if we keep on the sunny side of life. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day, it will brighten all the way, if we keep on the sunny side of life. If we keep on the sunny side of life. If we keep on the sunny side of life. sapwtehn ahpw diare kahnimwe, kahnimw Pedlehem. Pahpa letelet ni wenihmw kalelapak, maing mie wasa, wasa se kak komourdiong. Ohlo sapengki solahr wasa met ahpw mie dewen mahn, ihte me I kak kihong kumwail. Ahi soundoar ipwidier nan dewen mahn, nan kahnimwen Pedlehem. Tohnleng kan kokoul kapinga mwaren, ipwidier, ipwidier nan dewen mahn. I kapinga ma sohte I pahn sohte ngehi, oh ahi peneinei pahn sohte Krismas rahnwet. Kitail kokoul kapinga mwaren rahn koaros, pwe ipwidier, e ipwidier nan atail mour. Ahi soundoar ipwidier nan dewen mahn, nan kahnimwen Pedlehem. Tohnleng kan kokoul kapinga mwaren, ipwidier, ipwidier nan dewen mahn. Ahi soundoar ipwidier nan dewen mahn, nan kahnimwen Pedlehem. Tohnleng kan kokoul kapinga mwaren, ipwidier, ipwidier nan dewen mahn. Ipwidier, ipwidier nan dewen mahn. kitail pahn tuhpene ia, rapahki rehmw, diarada, marain sereda, serengahn dewih, me rong diar, me roko, me roko, sana matka. Raparapahki diar wasa suran sereda, kohdohng sampah en. Me kin kawehwehda mahsen rehn uhdahn kadehde me pweat Kauno ketido, kohkohda ong nanleng, ale mwaret lingan rehn Sises wasa me rong diar, me roko, sana matka. Duwehte emen me nim pil raparapahki pilahn lamwo. Mohngiong anahne me komwi en kin kaukaudek iang. Komwi te me ahi kehlo doarepe. Komwi te me ngehni iet anahne. Komwi te inengen ahi mohngiong, I kin men rapahki komwi. I poakohng komwi laud sang gold oh silver, komwi ahi sounkaita. Iei komwi me wia kaperenpen ei mour oh me I kin poakohng. Komwi te me ahi kehlo doarepe. Komwi te me ngehni iet anahne. Komwi te inengen ahi mohngiong, I kin men rapahki komwi. Komwi kempoakepahi oh riei ohl mendahte omw nanmwarki. I poakepoake ieu laud sang ahi poakohng soahng koaros. Komwi te me ahi kehlo doarepe. Komwi te me ngehni iet anahne. Komwi te inengen ahi mohngiong, I Sises Nein Koht ah pahn tapiada tohmwen sampah, duwen ah ntingiehr nan pwuken Soukohpo, kakehlail kamadipw sarawi ketila sang, ketila nan mwetuwel en Ketsemeni, pwehn kasakas rehn Koht Seme mwohn e pahn lokolok. Emen wen Kauno, mwaren Sises, me pahn alala rehn imwetihti, ahpw kilelong me I pahn mehte, kumwail salihedi, ei Sounkomour. Emen wen Kauno, mwaren Sises, me pahn alala rehn imwetihti, ahpw kilelong me I pahn mehte, kumwail salihedi, ei Sounkomour. Kumwail me toutoula en keidohng rehn Sises at Kauno, lokolongkin kitail tohn sampah koaros, pwehki ah men kapita sang kitail lapalap, me kakaurete ah pereperen mwahl, re pahn diar kadeik me laud rehn Koht nan wehin nanleng. Emen wen Kauno, mwaren Sises, me pahn alala rehn imwetihti, ahpw kilelong me I pahn mehte, kumwail salihedi, ei Sounkomour. Emen wen Kauno, mwaren Sises, me pahn alala rehn imwetihti, ahpw kilelong me I pahn mehte, kumwail salihedi, ei Sounkomour. Kumwail salihedi, ei Sounkomour. Kumwail salihedi, ei Sounkomour. Kumwail salihedi, ei Sounkomour. Sises ahi Koht, ahi Nanimwarki, oh pil Kaun en kaun. Pwilikihdi ah lingan koaros, oh wia nein aramas alas. Tomwihdi peidohng lohpwuo, kakerehdi ntah mwakelekel, lipwalipwiki kadipei koarusie, oh kasaledekla. Tomwihdi peidohng lohpwuo, kakerehdi ntah mwakelekel, lipwalipwiki kadipei koarusie, oh kasaledekla. Iep saledekla, rotinaila, me tiahniki koapworopwor. En mour soutuk rehn ahi Koht, nan kahnimw Serusalem kan. Lomwikiki pei pohn lohpwuo. Kakerehdi nta mwakelekel, lipwalipwikihda dipei koarusie, oh kasaledekihla. Lomwikiki pei pohn lohpwuo. Kakerehdi nta mwakelekel, lipwalipwikihda dipei koarusie, oh kasaledekihla. Mwurin sawas kaselehlie lapalap ko koarusie nan wehin Pohnpei oh maslikin wehin Pohnpei. Mwein ketin kapkapaideke lingan Pohnpei Radio V6AH, ni kilohertz 1449, ong ni kapwuridan sapwellimar radio kan, oh ong nan sapwellimatail live feed nan Facebook, pohn Pohnpei Public Broadcasting Corporation. Kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset minit 17, sipalalahr kuloak 3. Kitail pahn kommoaldi sang nan sapwellimatail program en kamweit oh ketin karongepene audepen pakair kesempwal, iei pakairen kepin saledala. Pakair kesempwal, pakairen kepin saledala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Paulus Santos oh Ursula Ladora Santos, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Paulus Santos patohr nan ah tungoal seiloak soupwur kuloak 7 nimenseng en rahnwet, Tisempe 20, pahr en Kauno 2020. Paliwaren Paulus Santos ansou wet patopato ni en Nahnawahn uh de Hermes Ladora tungoal wasa nan kousapw Kepinawak nan wehin U. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Paulus Santos pahn patohwan sarawi lakapw Tisempe 21, pahr 2020. Wasahn sarawi iei nan kousapw Kepinawak nan wehin U, oh kuloak en sarawi pahn pahsan mwahu en paliwar. Pakair kesempwal, pakairen kepin saledala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Paulus Santos oh Ursula Ladora Santos, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Paulus Santos patohr nan ah tungoal seiloak soupwur kuloak 7 nimenseng en rahnwet, Tisempe 20, pahr en Kauno 2020. Paliwaren Paulus Santos ansou wet patopato ni en Nahnawahn uh de Hermes Ladora tungoal wasa nan kousapw Kepinawak nan wehin U. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Paulus Santos pahn patohwan sarawi lakapw Tisempe 21, pahr 2020. Wasahn sarawi iei nan kousapw Kepinawak nan wehin U, oh kuloak en sarawi pahn pahsan mwahu en paliwar. Kesempwal, pakair en kapwilsalehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahi Paulus Santos oh Ursula Ladora Santos, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Paulus Santos patohwan nan tungoal seiloak soupwur, kuloak 7 ni menseng en rahnwet, Tisempe 20, pahr en Kauno 2020. Paliwaren Paulus Santos ansou wet patopato ni en Nanawan uh de Hermes Ladora tungoal wasa nan kousapw Kepinawak nan wehin Uh. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Paulus Santos pahn patohwan seri lakapw, Tisempe 21, pahr 2020. Wasahn seridi iei nan kousapw Kepinawak nan wehin Uh, oh kuloak en seridi pahn pahsan mwahu en paliwar. Pakair kesempwal, pakair en kapwilsalehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahi Paulus Santos oh Ursula Ladora Santos, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Paulus Santos patohwan nan tungoal seiloak soupwur, kuloak 7 ni menseng en rahnwet, Tisempe 20, pahr en Kauno 2020. Paliwaren Paulus Santos ansou wet patopato ni en Nanawan uh de Hermes Ladora tungoal wasa nan kousapw Kepinawak nan wehin Uh. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Paulus Santos pahn patohwan seridi lakapw, Tisempe 21, pahr 2020. Wasahn seridi iei nan kousapw Kepinawak nan wehin Uh, oh kuloak en seridi pahn pahsan mwahu en paliwar. Pakair kesempwal, pakair en kapwilsalehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahi Paulus Santos oh Ursula Ladora Santos, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Paulus Santos patohwan nan tungoal seiloak soupwur, kuloak 7 ni menseng en rahnwet, Tisempe 20, pahr en Kauno 2020. Paliwaren Paulus Santos ansou wet patopato ni en Nanawan uh de Hermes Ladora tungoal wasa nan kousapw Kepinawak nan wehin Uh. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Paulus Santos pahn patohwan seridi lakapw, Tisempe 21, pahr 2020. Wasahn seridi iei nan kousapw Kepinawak nan wehin Uh, oh kuloak en seridi pahn pahsan mwahu en paliwar. Pakair kesempwal, pakair en kapwilsalehdala, Pekei rong peneinei oh kompoakepahi Paulus Santos oh Ursula Ladora Santos koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Paulus Santos patohwan nan ah tungoal seiloak soupwur kuloak 7 ni menseng en rahnwet, Tisempe 20, pahr en Kauno 2020. Paliwaren Paulus Santos ansou wet patpato ni en Nanawan uh de Hermes Ladora tungoal wasa nan kousapw Kepinawak nan wehin Uh. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Paulus Santos pahn patohwan seri lakapw Tisempe 21, pahr 2020. Wasahn seridi iei nan kousapw Kepinawak nan wehin Uh, oh kuloak en seridi pahn pahsan mwahu paliwar. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kumwail ketin mwahngiher audepen pakair kesempwal, iei pakair en kepin salehdala, pehpehwong kupwur akan sang elen en Pohnpei, V6AH Radio. Kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset, minit 28 mwohn kuloak 4. Kitail pahn ketin pepehsuwei nan sapwellimatail program en kamwaite en koul en kaping sarawi oh koul en Krismas en Pohnpei kan. Soronida en uh pahn doadoahk, tohnleng en Koht likwei. Me mehla rehn Krais pahn iasada mahs, me momour kan pahn ipwella. Popohkdalahng nan wehwe, tuhwong Kauno nan depwe. Mehla kowe iang sehse, pwe mour kadall ehukalahng. Popohkdalahng nan wehwe, tuhwong Kauno nan depwe. Mehla kowe iang sehse, pwe mour kadall ehukalahng. War mwerpeseng ong war soumwerpeseng, mwadang ni marehte. En Kauno ah pahn likwer nan wehwe, pwehn wahsang sapwellime kan. Popohkdalahng nan wehwe, tuhwong Kauno nan depwe. Mehla kowe iang sehse, pwe mour kadall ehukalahng. Popohkdalahng nan wehwe, tuhwong Kauno nan depwe. Mehla kowe iang sehse, pwe mour kadall ehukalahng. Popohkdalahng nan wehwe, tuhwong Kauno nan depwe. Mehla kowe iang sehse, pwe mour kadall ehukalahng. Popohkdalahng nan wehwe, tuhwong Kauno nan depwe. Mehla kowe iang sehse, pwe mour kadall ehukalahng. I pwurodohngehr ahi tepin limpoako, ahi Koht en mahso, ansou I serio, duwehte pwutako nan Pwuhk Sarawio, loalokki ah papah oh men pwurodo. I pwurodohngehr ahi tepin limpoako, kokohp mahso, rehn soukohp en mahso, iei mware Immanuel, Koht ieiang kitail, kapinga Kauno, pwe I pwurodo. I pwurodohngehr Koht en ei nohno, kapakap soutuk, I en pwurodo. I me mwahuki, I en mouriong ah Kohto, kapinga Kauno, pwe I pwurodo. I pwurodohngehr Koht en ei nohno, roson nan wahu kan, oh pil pohn nan akan, iei mware Immanuel, Koht ieiang kitail, kapinga Kauno, pwe I pwurodo. I pwurodohngehr Koht en ei pahpa, iei Koht en Apraam, Aisek oh Seikop, me kapikiehda duwehte mwomwen Koht, a limpoak ong ie oh me poatopoat. I pwurodohngehr Koht en ei pahpa, me wiahda sampah oh audepe koaros, iei mware Immanuel, Koht ieiang kitail, kapinga Kauno, pwe I pwurodo. I pwurodohngehr ahi tepin limpoako, kapinga Kauno, pwe I pwurodo. I pwurodo. Semei Koht Nanleng, kalahngan en limpoak me komwi kasalehiong ie. Meirong, oh meirongkihla sapwellimomwi Iehros tohnleng Kalweri. Mendahkihla kanamweteki pehn ah pahn mahwen ni lohpwuo. Mehla irail me dipan akan, irail me riahla kan, me mendahkihla weireki lokolok, me sohpai ni lohpwuo, me mendahkihla pwehki ngehi me kahrehda. Sohte ehu soangen limpoak me sansal emen I kak wiahiong emen tohrohr. Kihda, oh kihda mour, pwe tomwi kihdi peikan oh kapitiehla. Mendahkihla kanamweteki pehn ah pahn langada ni lohpwuo. Mehla irail me dipan akan, irail me riahla kan, me mendahkihla weireki lokolok, me sohpai ni lohpwuo, me mendahkihla pwehki ngehi me kahrehda. Anekier, oh duwen ah mahsanih, kamwatahr limpoak me kadarala ngehni rehn Koht. Rotala, oh sampah rotala, ahpw lingan en ketipin me uhdahn keriehda. Mendahkihla kanamweteki pehn ah pahn langada ni lohpwuo. Mehla irail me dipan akan, irail me riahla kan, me mendahkihla weireki lokolok, me sohpai ni lohpwuo, me mendahkihla pwehki ngehi me kahrehda. Mendahkihla kanamweteki pehn ah pahn langada ni lohpwuo. Mehla irail me dipan akan, irail me riahla kan, me mendahkihla weireki lokolok, me sohpai ni lohpwuo, me mendahkihla pwehki ngehi me kahrehda. Me mendahkihla pwehki ngehi me kahrehda. Maing ko, mwein ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6H, kuloak en station ansou kiset, minit 13 sipilalaur kuloak 4. Kitail pahn ketilong ketin mwahngih audepen sapwellimatail program koasoandi, iei program en Enginkehlepi. me kin kaunopada sang ni ohpis en Kepina nan wehin Pohnpei. Kaselehlie maing ko. Record nan sapwellime Ongen Kohlap de weekly radio program me wia mehn kapehse me kaunopadahr sang sapwellimamwail ohpis en Kepina. Eri iang sapwellimamwail ladu, Perenda Hadley Eperiam, oh Wahnken Madolenihmw de Nahleiohn Kepin Samwei me pahn sakarada. Mwowe ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Kauno Koht ieias, Kaip Onilap, pohn erekso en Pohnpei uh, isoh ko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei ko. Wauneki lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government. Eri iet akan ire kan me pahn sansal nan program wet. Ire keieu. Niare, Tisempe 1, pali souwas, tohndoadoahk en ohpis en Kepina, Keriaun Kepina, Finance oh Budget Office patohwan weliandi ohpis kan oh pwarek imwen wini en Pohnpei oh Genesis Pharmacy. Me iang patohng sai wet me iangahki First Lady en Pohnpei, Mrs. Estelle G. Oliver, Second Lady, Mrs. Maureen Perman, Sister Christina Elias, oh nahnkeniei Madolenihmw, Mrs. Epeliana Adolf. Kisakis, peren oh popohl en Krismas patohiong me luhmwuhmw de kapinsalehd nan imwen wini riau wet. Niesil, Tisempe 2, program en Christmas Drop de kisakis en Krismas pil pepousla irail akan me patopato nan kalapwuhs de imweteng me pato nan poarongen wehin Nett. Tohndoadoahk en ohpis en Kepina oh Budget pil pepousla apwalih kisakis kan ong wasa kan me sapwellimanki de tungoalenki anahn tohrohr oh pil iangahki me likeilap akan. Ohpis en Kepina patohwan kapingohng tohndoadoahk kan me iang patohng oh utungada Christmas Drop de peren en Krismas pahr 2020. Ohpis en Kepina pil patohwan kapingohng pisines oh irail akan me iang sawaskihda mehn kisakis me iangahki CFC de Caroline Fisheries Corporation, FSM Telecommunications Corporation, Pohnpei Utilities Corporation, Rayon Door Store, INS de Isamu Nakasone Store, Citic, Ace Hardware, Murphy Panuelo, Vital, FSM Petrocorp, Micronesian Productions, Palm Terrace, Namiki Enterprises, Melinda Malarme, Celine Kallen, oh Lori Edward. Ire keriau, Niehd, Tisempe 7, Kepina Oliver patohwan tuhwong Honorable Ausen Lambert, Speaker, oh ekei Senator teikan me iangahki Vice Speaker, Honorable Stevick Edwin, Floor Leader, Honorable Gary Miguel, Chairman en J&CO Committee, Honorable Jack Harris, Chairman en Health, Honorable Shelton Ned, Chairman en Committee PWTC de Public Works, Transportation oh Communication, Honorable Caroline Moffitt, nan ahn Kepina ah tungoal Cabinet Conference. Me iang patohng Kepina Oliver iei keriaun Kepina, The Honorable Feliciano M. Perman, Special Assistant ong Ohpis en Kepina, Kapili Kapele, Director en Public Safety, Patrick Carl, oh staff teikan. Ire kan me wia lamalam me iangahki: keieu, security en ohpis kan. Kaun en Kempahn Public Safety Director Patrick Carl patohwan wiepen doadoahk kei me pahn apwalih ohpis en Kepina, ohpis en Legislature, oh ohpis en mwoalen kopwung en Pohnpei. Pali koaros utung duwen kamwomwada oh wiepen doadoahk pwukat. Keriau, ire me doke pepousla koasoandipen pipihr en sompihr mehlel me doke kapweiekla de katokotokdien doadoahk, oh wiepe kan me koasoanepe wiewiawi kohdo. A pahn pwurehng sansal ansou ehu mwuhr. Kepinahn Pohnpei sakarkihda duwen anahn laud en ehupene oh wehwehpene pwehn kak sewese tohn wehi, ren ketin mwahngih de patohwan ire kan koaros liangahki kepinsalehd COVID-19. Kepina Oliver patohwan me kesempwal kaweid me kin patohsang task force en Pohnpei oh FSM me kin kak ehupene, ahpw ni mehlel me sang rehn toahkte kan en pali koaros. Ire kesiluh doke iei anahn en sawas ong kempahn roson mwahu de imwen wini, ahpw mehlel ni wiepen doadoahk oh sahpis kan sang palien roson mwahu. Nan wie lamalam wet pali riau pil ehukipene anahn me sansal powe, oh pali riau pahn sawaspene pwehn apwalih wasa me inenen anahn en kamwahula kan. Mwurin mihting wet, resolution nempe 55, lepin iar 20, pil alahldi sang ohpis en Speaker, me doke mehlel anahn en kamwahulahn sahpis kan sang imwen wini en Pohnpei. Ire pwukat pil sansal me pali riau pahn sawaspene oh apwalih. Ire kesiluh nan sapwellimatail rohng nan palien prokram en Enginkehlap. Ni arehn wihk nekiero, Tisempe 8, Kepina Oliver patohwan pwarekehr ohpis en PTA de Pohnpei Transportation Authority me pato Palikir. Kepina patohwan wia ah tungoal dou oh tuhwongehr Commissioner en PTA, Mr. Wilson Panuel. Mr. Panuel patohwan kapehsehiong Kepina koasoandi kan me mie ong kamwahula oh kalaudlahn wasahn doadoahk en PTA Palikir. Kepina Oliver oh Commissioner Panuel pil ehukipene onondahn ohpis laud en PTA headquarters me pato nan Kolonia, pwehn wia ohpis en Kepina ong ni lepin ansou. Pahsan onondahn ohpis en Kepina me pahn tepda nan pahr wad 2021. Kasilipak en Kepina ah patohwan pwarek pali kan me department kan en Pohnpei State Government me soh kasikpe met, pwe Kepina en kak tungoalenki wehwe mwahu ong mwekmwekid en ehuehu pali de ohpis kan, soanamwahu en irail tohndoadoahk kan oh arail tungoal wasahn doadoahk kan. Ire kapahieu, ni esil en wihk me nekiero, Tisempe 9, Kepina en Pohnpei, The Honorable Reed Oliver, keriaun Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Feliciano M. Perman, Speaker en Pohnpei State Legislature, The Honorable Ausenh T. Lambert, oh Sounkopwung Lapalap en wehin Pohnpei, The Honorable Nelson Joseph, patohwan welian State Government ong ni kasarawien kaidekdien kahlap en Iso Sangoro, Nanmwarki en wehin U, Pedro Moses, ni ahn Vice Speaker en FSM Congress, Esmond Moses, ah tungoal wasa nan wehin U. Kepina Oliver mwurin ah pato pahn kupwur ong ni wiepen tiahk, ahpw uhd patohng irail police officers kan, honor guards, me patohwan kasik rahno pwehn kasalehda waupen komwurumwur oh kaidekdien kahlap en Iso Sangoro, Nanmwarki Pedro Moses. Kepina en wehin Pohnpei patohwanda ehu pilaik en Pohnpei ong likend Mrs. Antonia Primo Moses. Kepina pil patohwan kalohkidahr irair kesempwal de proclamation me Pohnpei ketehr loale pwehki pwoulahn Iso Sangoro, oh pilaik en Pohnpei pahn patohdi nan lukepe ong rahn limau. Ire kelimau, Niepeng en wihk nekiero, Tisempe 10, Kepina Oliver patohwan iang towehda kasarawi mwotomwot ehu ni embassy en wehin Sapahn nan Kolonia ong kamanamandan en tala 16,693 sang wehin Sapahn pwehn sewese onondahn wasahn saledek kan de toilet, sink 14, pweinen warawar akan me reireiki piht 360, oh osehdi ahn serihkan wasahn alu. imwen koht kan ong peren sukuhl kan en Palikir Elementary School. Ambassador Sobashima patohwan me e inenen tungoalenki peren oh kaping laud sang ni sawas akan me re patohwan sawasehkier Palikir Elementary School. Patohwan me soangen sawas pwukat me pahn wia kepweipen irail seri kan nan sukuhl oh keirdahn wehi me pahn mwahu ong kitail sang rahnwet pil pahn patohla. Director en Education, Mr. Stanley Etse, patohwan weliandi Kepina en wehin Pohnpei, Honorable Reed Oliver, oh wia ah tungoal sakaradahn kaping ong Sapan Embassy pwehki sang ni utuht oh sawas akan me Japan Embassy patohwan sawasehkier wehin Pohnpei sangehr mahs leledo rahnwet me rasehng Nett Elementary School Gymnasium, oh sawas pwukat pahn apwal ni koneinei pwehn en mwahuong Palikir Elementary School. Ire kaweneu, pwehki sounpwongen Krismas ah wia ehu ansou me pil koit ong mwekmwekid en weipokon, Department en Public Safety, Director Carl, oh ah tungoal polismen kan patohwan ehukiongehr Kepina en Pohnpei, Mwoalen Kopwung Ileile, Pohnpei State Legislature, oh V6AH Radio duwen koasoandien wasahn silasil kei me kaunop mie pwehn kak apwalih onopek mwahu en tengotengen tohnwar akan de weren nansapw akan. Oh iet duwen wasahn silasil kan me kaunop mie me weipokon anahne ketin mwahngih de patohwan. Bank en FSM, Ace Hardware, silasil de polis kan pahn patopato seli wasaht ni Tisempe 18, kuloak 11 nipwong lella kuloak 12, oh kuloak 1 nisohrahn lella kuloak 2 nisohrahn. Pil wasaute Bank of FSM, Ace Hardware, Tisempe 19, polis pil pahn patopato seli wasaht, wasa pwukat sang kuloak 11 nipwong lel kuloak 12 nisohrahn, sang kuloak 1 nisohrahn lel kuloak 2 nisohrahn. Pil Bank en FSM, Ace Hardware, Tisempe 20, pil duwehte kuloak 11 nipwong lella 12 nisohrahn, kuloak 1 nisohrahn lella kuloak 2 nisohrahn. Pil Bank of FSM, Ace Hardware, Tisempe 23, polis kan pil pahn patopato seli wasa pwukat sang kuloak 11 nipwong lella kuloak 12 nisohrahn, pil sang kuloak 1 nisohrahn lella kuloak 2 nisohrahn. Pil keimwseklahng Bank en FSM, Ace Hardware, polis pil pahn patopato seli wasaht sang Tisempe 30, kuloak 11 nipwong lella kuloak 12 nisohrahn, pil sang kuloak 1 nisohrahn lella kuloak 2 nisohrahn. Pwehn sansalohng koaros, iet akan nempe kan me pid kepinsalehd coronavirus. Ansou wet sampah pwon, nempen soumwahu me pid coronavirus patopato ni 71,881,532 me kamehleldahr nempe wet, oh irail akan me kepinsalehdahlahr ki soumwahu corona me sansal nan sampah patopato ni 2,608,374. Irail me mehkilahr de kepinsalehdahlahr. Nan wehin Amerika, nempe me kamehleldahr de confirm patopato ni 16,040,095. Irail akan me kepinsalehdahlahr ki soumwahu wet nan wehin Amerika de kepinsalehdahlahr pwehki luhmwuhmw de soumwahu wet patopato ni 296,804. Ih nempe wet me irail aramas en mehn Amerika kepinsalehdahlahrki coronavirus. Nan wehin Hawaii, confirm de kamehleldahr patopato ni 109,408. Irail me kepinsalehdahlahr ki luhmwuhmw de soumwahu coronavirus patopato ni 200 704. Nan wehin Guam, aramas me sansalehr de kamehleldahr de confirm iei 7,149. Oh irail akan me kapinselehdalahr patopato ni wen nempe 119. Nan wehin Mwahsel, aramas me sansalehr tungoalenkier luhmwuhmw de kapinsalehr coronavirus patopato ni wet pahmen, oh saikinte me kapinsalehdala. Nan wehin Palau, saikinte coronavirus mie, oh nan wehin Pohnpei de FSM pwon, saikinte me kapinsalehdkihla coronavirus. Mehn kataman ong koaros me ieiang radio program wet, kumwail en tamataman sakaradahn perenen Krismas me sang sapwellimamwail de sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, iei ih Honorable Reed P. Oliver. Kitail en ketiong oh popousehla wiepen mwakelekel kan nan tehnpas akan oh nan wasahn kousoan akan, pwe mwakelekel iei peroro de doarepe keieu mwahu ong kapinsaleht sohte lipilipil. Perenen Krismas oh parakapw mwahu ong koaruhsie sang ohpis en Kepina. Kalahngan en kupwur koaros, kitail pahn ketilong ketin mwahngihpene audepen COVID-19 de COVID-19 update de wekdeklahn uwen tohtohn aramas me tungoalenkihdier soumwahu en COVID-19 nan wehi laud en US oh nan lepin sehd wet, oh me alahldier palimain soangen rahnwet, Tisempe 20, pahr 2020. Nan wehin US, uwen tohtohn aramas me alehdier kepinsalehd en COVID-19, uwen aramas 175,262, case kapw uwen aramas 9,333,884, me mehkihlahr soumwahu wet, uwen aramas 361,339, oh me mwahudahsangehr soumwahu wet, uwen aramas 889,504. Nan wehin Hawaii, uwen tohtohn aramas me alehdier kepinsalehd en COVID-19, uwen aramas 19,954, case kapw uwen aramas 19,673, me mehkihlahr soumwahu wet, uwen aramas 281, oh me mwahudahsangehr soumwahu wet, uwen aramas 12,083. Nan wehin Guam, uwen tohtohn aramas me alehdier kepinsalehd en COVID-19, uwen aramas 8,162, case kapw aramas 2,196, me mehkihlahr soumwahu wet nan wehin Guam, aramas 120, oh me mwahudahsangehr soumwahu wet, uwen aramas 5,846. Nan wehin Saipan, uwen tohtohn aramas me alehdier kepinsalehd en COVID-19, aramas 115, case kapw aramas 81, me mehkihlahr soumwahu wet, aramas riemen, oh me mwahudahsangehr soumwahu wet, aramas 32. Nan wehin Mwahsel, aramas pahmen me kadirekdahr iang alehdier kepinsalehd en COVID-19, saikinte case kapw, oh saikinte me mehla, oh kadirekdahr me aramas pahmen wet pil mwahulahr. Leledo rahnwet, saik kadirekda kepinsalehd en COVID-19, direkda nan wehin FSM, mehlel nan wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, me teht audepen update en kepinsalehd de soumwahu en COVID-19 me alehdier pali menseng en rahnwet. Peipeiohng kupwur akan sang Elingen Pohnpei, V6AH Radio. Kuloak en station ansou kiset minit 27 mwohn kuloak 5. Kitail pahn ketin pepous wei nan sapwellimatail prokram en kamweit. Nan prokram en kamweit en Koul en Kaping Sarawi oh Koul en Krismas en Pohnpei kan. Jesus. pahn iang kommoal ehu rahn rehn ei Koht. Nan paradais, nan kahnimw lingan, kahnimw en Koht. Kahnimw lingaling, wahnpoaron sohn kilangada. Me kohdido sang nanleng rehn ei Koht. Serusalem kapw iei eden kahnimwo me kaselel wiawihkihda Koht. Me poahsoandi takai lingan kesempwal, Serusalem kahnimw en Koht. Iei kahnimw me Apraam rapahki, kahnimw me Koht ketin inoukihong ih. Wasa me sohte lingani ketipin maran, pwe lingan Koht me pahn kamaraini. Serusalem kapw iei eden kahnimwo me kaselel wiawihkihda Koht. Me poahsoandi takai lingan kesempwal, Serusalem kahnimw en Koht. Parisairo kohdohng Sises nipwongo, emen ese duwen ah pahn kak pedolong. Sises mahsanih, ke anahne ipwsapahl, pwe ken kak iang pedolong ong nan kahnimwo. Serusalem kapw iei eden kahnimwo me kaselel wiawihkihda Koht. Me poahsoandi takai lingan kesempwal, Serusalem kahnimw en Koht. Serusalem, Serusalem, kahnimw lingan en Koht, Osana ong ahi Koht. Serusalem, kahnimw en Koht. Serusalem, Serusalem, Won't you meet me in heaven? We'll sing songs together. Meet me at the Savior's side. I'll meet you in heaven. We'll join hands together. Brothers and sisters, I'll be there. Soldiers all are we, to go where Jesus is, to fight the foe, and we shall overcome. Heaven is our goal, to save every soul. Pray that we all will be there. Why don't you meet me in heaven? We'll sing songs together. Meet me at the Savior's side. I'll meet you in heaven. We'll join hands together. Brothers Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kumwail ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset. Minit 1 sipalalahr kuloak 5. Ni ansou wet maing ko, kitail pahn ketilahng ketin mwahngih audepen sapwellimatail program koasoandi, iei program en wehwehki nan Legislature. Oh kaselehlie. Reket oh koaros patohwan pil ehu sapwellimatail program en kapehse wihk et nan Legislature. Program wet iei me kin kaunopada sang ni ohpis en Speaker en Legislature keisek en wehin Pohnpei, pwehn kin kapehse ong Pohnpei iren mwekid oh pweidahn doadoahk kan en nan sapwellimamwail palien kaudok kosonned en wehin Pohnpei. Eri ah mwohn peiwehn program wet, I pahn patohwan tiengki wia ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren kahlap erekiso ko en Pohnpei uh, wahu lap pahn kupwuren Nahnken ko, wauneki Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, wauneki lengileng en wehi pali kan koaros, wauneki Kepina, Kepina keriau, Sounkopwung Lapalap oh iangahki sounkopwung kan, wauneki Speaker oh towe kan koaros en pwihn en kou kosonned keisek en wehin Pohnpei, wauneki kaun en wehi, silepen mwomwohdiso kan oh ei tungoal wahu tohrohr ong tohn Pohnpei unsek. Nan sapwellimatail program en kapehse en wihk wet kitail pahn ketin mwamwahngihpene audepen pweidahn doadoahk kan en nan tiepene tohrohr kesilipak en Legislature keisek, ahpw mehlel ong ni rahn akan en rahn keieu, keriau, kesiluh, kaweneu, keduwau oh keisek. Kamwadahn kosonned kan me alehdi kamanaman en wadawad keriau oh keimwseklahn wadawad. Iei me iangahki keieu, kamwadahn kosonned nempe 107-20, me peidait pahn Standing Committee Report nempe 160-20, sang komidi en teien ko me Senator Jack Harris patohwan wia chairman. Kamwadahn wet iei me pahn kapatahieng chapter kapw 54 ong title 59 en sapwellimatail pwuken kosonned akan de Pohnpei Code, oh pahn koasoanehdi uwen ansou me aramas salongala men pahn kalohkda de adikier me kepin salehdala. Ong salongalahn nansed, uwen ansou pahn mihmi ni sounpwong 6. Kamwadahn wet kapidolong sang Senator Jack Harris oh alehdier kamanaman en usuhs 22 ei. Keriau, kamwadahn kosonned nempe 108-20, me peidait pahn Standing Committee Report nempe 155-20, sang komidi en sahpw me Senator Adelino Edmond patohwan wia chairman. Kamwadahn wet pahn wekidala title 38 en Pohnpei Code, iretikitik 6-104, oh met pahn koasoanehdi term de dien ansoun doadoahk ong irail towe kan en Board of Land Surveyors and Examiners en wekidekla oh koasoanehdi me dien ansoun doadoahk pahn soangen reireite ieu, e sohla pahn stagger. Oh kesiluh, kamwadahn kosonned nempe 138-20, LD 2, me peidait pahn Standing Committee Report nempe 162-20, me kapidolong sang komidi kawarapat kan en Mwohni oh Public Works, me Senator Salter Loyola oh Erolin Movick patohwan wia chairman. Met iei me pahn wekidala Budget Transmission Act de PTA en pahr en doadoahk 2020 ong ni project lap isuh weneu, ong ni renovation de onohn dahn imwen sukuhl weneu, oh iangahki en ohndahn ohpis en sahpw. Project lap pwukat koaros pahn pweipweisang nan IMF de Infrastructure Maintenance Fund. Kamwadahn kosonned wet kapidolong sang ohpis en kepina oh alehdi kamanaman en usuhs 22A. Kapahieu iei kamwadahn kosonned nempe 132 lepin ial 20, me pahn wekidala kosonned en wehi pokon nempe 10L lepin ial 32 lepin ial 20, oh pahn doula oh mweidada pwe Small Business Guarantee and Finance Corporation en kak doadoahngki uwen tala 580 ong consumer loan. Kamwadahn wet kapidolong sang Senator Marvin Yamaguchi oh alehdier kamanaman en usuhs 19A. Kelimau, kamwadahn kosonned nempe 129 lepin ial 20. Kamwadahn wet me pahn wekidala iretikitik 6 lepin ial 205, title 26 en sapwellimatail pwuken kosonned akan, oh idiada deke ahndo pakein en wia wasahn nahk ong mahn wehi, de Turtle Nesting and Conservation Zones. Kamwadahn wet kapidolong sang ni ohpis en kepina oh alehdier kamanaman en usuhs 18A. Resolution kan me alahlda de kamanamanla. Keieu, Legislature Resolution nempe 52 lepin ial 20, peidait pahn Standing Committee Report nempe 167 lepin ial 20, kapidolong sang komidi en J&Co me Senator Jack Harris patohwan wia chairman. LR wet ih me pahn kasalehda kupwuren Eimwolu me Pohnpei sapwellimaniki patikihong peneinei oh kompoakepahi kan en the late Honorable Peter Sidan. Keriau, Legislature Resolution nempe 53 lepin ial 20, me peidait pahn Standing Committee Report nempe 168 lepin ial 20, kapidolong sang komidi en J&Co. Resolution wet iei me pahn kasalehda kupwuren Eimwolu pahtou me Pohnpei sapwellimaniki patikihong peneinei oh kompoakepahi kan en the late Honorable Doctor Walter Paul. Kesiluh, Legislature Resolution 55 lepin ial 20. Resolution wet iei me ni wahu pekipeki kepina en wehin Pohnpei en kak ketieng nan wiepen doadoahk ieu me pahn kak kamwahwihala sapwellimatail imwen wini en Pohnpei. Pwurehng kapwurehdo likilik oh koapworopwor me aramas akan en wehin Pohnpei kin ketin sapwellimankihong doadoahk oh sahpis en apwahpwalih roson mwahu ong aramas en wehin Pohnpei. Met e pahn iangahki kapwurpwurdohn soundoadoahk semen kan oh koasoansapahl en management en kempa kesempwal wet. Resolution wet kapidolong sang Senator Jack Harris. Kapahieu, Legislature Resolution nempe 56 lepin ial 20, met me pahn kasalehda kupwuren Eimwolu pahtou me Pohnpei ketin sapwellimaniki patikihong peneinei oh kompoakepahi kan en the late Honorable Tadasi K. Yamaguchi, Mwohnsapw Lepenmwar, wehin Madolenihmw. Resolution wet kapidolong sang weliepe pahmen kan en wehin Madolenihmw. Ididahn kepina kan me alehdi utuht oh kamanaman en mwomwohd unsek iei me iangahki keieu, idihda Mister Mark Kostka ong pwukoahn iang towehda Personnel Review Board. Mister Kostka alehdier kamanaman en usuhs 20A. Keriau, idihda Mister Dusty Samuel me pahn welian wehin Sapwuahfik ong nan Pohnpei Sports Commission. Mister Samuel alehdier kamanaman en usuhs 20A. Kesiluh, idihda Mister Ronnie Lepehn ong pwukoahn iang towehda Pohnpei Sports Commission ni eh pahn wia weliepen wehin Mwoakilloa. Mister Lepehn alehdier kamanaman en usuhs 22A. Kapahieu, Mister Anthony Deinhardt ong pwukoahn iang towehda Personnel Review Board. Mister Deinhardt alehdier kamanaman en usuhs 21A. Kelimau, idihda Miss Merida Enos ong pwukoahn towehda Personnel Review Board, oh Miss Enos alehdier kamanaman en usuhs 20A. Keweneu, Miss Shirley Likor ong ni pwukoahn iang towehda Personnel Review Board. Miss Likor alehdier kamanaman en usuhs 21A. Keisuh, idihda Mrs. Sina Lawrence ong pwukoahn iang towehda Board of Directors en Pohnpei Port Authority. Mrs. Lawrence alehdier kamanaman en usuhs 21A. Kawaluh, idihda Mister John David Junior ong pwukoahn iang towehda Pohnpei Sports Commission, weliandi wehin Kiti, oh Mister David alehdier kamanaman en usuhs 19A. Oh keduwau, idihda Mrs. Julie Bonaparte Deinhardt ong pwukoahn iang towehda Pohnpei Sports Commission, ni eh pahn wia weliepen wehin Nett nan commission wet, oh Miss Dinard alehdier utuht de kamanaman en mwomwohd unsek. Kamwekid en patehng kan me kapidolong alahlda oh kapwukoahla. Keieu, kapidolong sang Senator Ioanis oh Loyola pwe Committee en Public Works en kak tehkada project wereila riau me iei culvert en lehpwal en Sohr Kiti oh project en kamwahulahn elen pohn piris en Dausokelo nan wehin Nett. Kamwekid alahlda oh kapwukoahla ong Committee en Public Works. Keriau, kapidolong sang Senator Jack Harris pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen soangen sawas akan me kak wiawi ong irail soumwahu kan me tienglahr de tengalahr masliki oh sohte pahn kak patehng arail peneinei kan nan Krismas wet. Kamwekid alahlda oh kapwukoahla ong komidi kan en roson mwahu oh mwohni. Kesiluh, kapidolong sang Floor Leader McGarry Miguel pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen long term form kan ong sounpadahk kan me saik apwalda. Kamwekid alahlda oh kapwukoahla ong komidi en sukuhl. Kapahieu, kapidolong sang Floor Leader McGarry Miguel pwe Legislature en kak patohieng nan petehkpen ire me pid Legislature me sansal nan kaselehlie press news en ni Tisempe 2, pahr 2020. Kamwekid alahlda oh kapwukoahla ong komidi en teienko. Kelimau, kapidolong sang Senator Rolin Movick pwe Legislature en kak patohieng nan ropirop ong ni wiepe oh koasoandien doadoahk kan en ni Community Health Center nan Kolonia. Kamwekid alahlda oh kapwukoahla ong komidi kan en roson mwahu oh teienko. Keweneu, pil kapidolong sang Senator Erolin Movick pwe Legislature en kak komidi konehng en kak ehuong task force ong ni uwen ansou koasoandi ong ni kamwekiddohn mehn Pohnpei kan, ahpw mehlel irail soumwahu kan sang nan wehin Guam. Kamwekid alahlda oh kapwukoahla ong komidi en teienko oh roson mwahu. Komw mwahngih de wehwehki me leledo rahnwet COVID-19 nan wehin Amerika ahpwete suwed sang mahs, wehi 49 sang nan wehi 50 kan, tohtohn irail kan me alehdi kepin salehde soumwahu wet tohtohsang mahs de daulier irair en me alehdier kepin salehd wet mwowe. Kereniongehr aramas en lel rialopw me kin alehdi soumwahu wet nan ehu rahn. Pohnangin aramas 12 million me alehdier soumwahu wet, oh me pohnangin aramas rialopw wennen samwa me kilahr. Wehin Hawaii te me sohte iang pwehki aramas akan arail peikiong kaweid oh koasoandi kan me sang ohpis. Rahnwet Tisempe 14, pahr 2020, uwen tohtohn aramas akan me alehdier soumwahu wet patohier ni pohnangin aramas 16 million oh me kepin salehdlahr mihmier ni pohnangin aramas silopw samwa. Nan rahn akan me irekdohr pohnangin aramas silopw me kin alehdi soumwahu wet nan ehu ehu rahn akan. Komw mwahngih de wehwehki me repen pwung 36 kan me President Donald Trump kapidolong nan mwoalen kopwung me uhwong pwunglahn usuhs me wiawiher ni Novempe 3, pahr 2020, kereniengehr en imwisekla. Pohnangin repen pwung 24 imwiseklahr oh mwoalen kopwung diarada me sohte sapwungen doadoahk me wiawi nan usuhso, oh President-elect usuhsda Joe Biden me kana nan wehi kan me President Trump repen pwungki. Repen pwung kan pil kapidolongete sang President Trump oh lelehr me 55, oh me 38 pil imwiseklahr, oh mwoalen kopwung pil diarada me sohte sapwung ehu me mie. Wehi kan koaros me mie nan wehin Amerika kamanalahr pwunglahn usuhs en nan ehu ehu wehi kan, oh kalohkidahr me President usuhsda Joe Biden me kanaier nan usuhs en Novempe 3, pahr 2020. Komw mwahngih de wehwehki me leledohr ansou kiset President Trump saikinte kasalehiong wehin Amerika me e luhsehr nan usuhso, met e wia tiahk en usuhs nan wehin Amerika me kanau de President kapw en kak ahneki ansou mwahu en doula nan koasoanepen ah dien ansoun doadoahk kapw, oh irail lapalap akan nan administration wet en pil kak ehukihong de kapehse ire konehng oh kesempwal akan pwe President kapw en kak audaudkihda pwe kesepwil en pwukoa en kak soan, meleilei oh onopek mwahu. Oh mwahngih de wehwehki me kaunen General Services Administration me wia ahn President Trump ah tungoal idihda me pwukoahki kalohkdahn ihs me kanaier nan usuhs en November 3, pahr 2020 ko, saikinte tungoalenkihda pwukoa wet me kosonned kepwukoahki, ahpw ihte me e wia, e kapehsekiong lapalap akan en administration wet en kak ehuong President-elect de usuhsda doadoahk kesempwal oh konehng kan. Met pwehn kak kaunopada President kapw ong nan doadoahk kan me anahn mwohn ah dien doadoahk e pahn tepida. Ire wet wia ire kasapwurupwur ehu pwe e konehng en kalohkihda mahs ihs me kana nan usuhso mwohn ah pahn ruwese lapalap akan nan administration wet en ehuong President kapw. Komw mwahngih de wehwehki me sang ni ehupenen doadoahk kan me mie nanpwungen lapalap akan en sapwellimatail government lap oh Pohnpei State, ahpw mehlel doadoahkpenen task force riau me mie, e koasoanehdier me irail me re pen sawas ieila nan wehin Philippines oh pwurodo tangala nan wehin Guam oh iangahki serihn sukuhl en Pohnpei kei pahn leledohr nan wehin Pohnpei ni 5 en Tisempe pahr 2020 ko. His Excellency President David W. Panuelo luke Speaker oh towe kan en Pohnpei Legislature keisek pwehn ehukihong irail audepen mwekid kesempwal wet oh soangen ire pisetik kan me wiewiawi ansou kiset nan wehin Guam, oh pil ire pisetik teikan me pahn pil wiawi nan wehin Pohnpei ni ansou me sai wet pahn leledo rehtail. Oh rehn sounpei sompihr me pahn doadoahk nan mwekid wet, oh irail tohndoadoahk en embassies kan nan wehin Pohnpei me isimen oh mehn Pohnpei siliakan pahmen me pahn iangodo sompihr wet. Dahme wiawi, irail pwukat koaros quarantine penehr rahn 10 nan Santa Fe Hotel, oh koasoandi kapw ehu ahpw pwurehng wiawihda me kasohrehla sai wet en peidiong nan wehin Pohnpei. Se patohwan uwen kansensuwed oh kapahtou uwen kemwekid wet pwehki koaros kasikalahr me re pahn leledohr nan udakarail pwuren me re saikinte pwurehng kilang mwurin ansou reirei. Pwehki soangen kemwekid soukesikpe riau me sansalehng President Panuelo nan wiekupwur kan me kin wiawi nan rahn akan, eri ih me kahrehda saio e sohla pweido, oh soahng riau kan me alehda kasohralahn weren sounpei sompihr en leledo iei me iangahki kahpwal akan me pwarada nan imwen wini ansou pwukat me pid malaulau en toahkte oh nurse kan, arail pahn sohte kak apwalih irail mehn Pohnpei kan me kin repen sawasala ni imwen wini, oh pil kapatahieng apwalih irail me pehk emen me pahn iangodo saio. Eri e pil apwtehn sansalohng President me misihn en ventilators 10 kan me mie rehtail nan wehin Pohnpei, sohte aramas emen rehtail me kak doadoahngki misihn pwukat. Me kin sewese irail kan me kin ahneki kahpwal en esingek ni ansou me re pahn alehdi kepin salehd de soumwahu wet. A iei met ire kan me kak oh konehng en sansalohng kupwuramwail nan wihk en rohng wet. Kumwail ketin sapahlih prokram wet ni ansou kan me kin koasoandi. Kalahngan oh kaselehlie. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iet audepen sapwellimatail prokram en wihk et nan Legislature, peipeiwong kupwur akan sang elen Pohnpei V6AH Radio. Kuloak en station ansou kiset minit 20, sipalalahr kuloak 5. Kitail pahn ketin pepehswei nan sapwellimatail prokram en kamwaite, nan prokram en kamwaite en koul en Krismas en Pohnpei kan oh kaping sarawi en Pohnpei kan. Koaros sounpadahk, Krismas leledo kitail.